Mystère de la vie. Entendre pour connaître. Connaître pour s'éveiller. S'éveiller pour mieux vivre. Des enseignements qui vous révèlent les mystères de la vie, vous purifient l'âme et vous rapprochent du Père céleste. Entendre pour s'éveiller, une émission de Maître Bobos pour votre épanouissement spirituel. Lɛ́ vɔ́ gbe blɛ́ vɔ́ tó mi, Brzezinski é wɛ ɖo mɔ jí, Roland Ezin é xo kpó ɖó n'i. Un dó kpɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ e ko tɛ́nkpɔ́n, lobɔ nǔnywɛ́ égbé tɔn mǐ ná má dó kpɔ́ é. Un dó kú nú mi ɖaxó tlala. Jǒnɔ ce lɛ́ɛ yě ko fí, yě ná dó yěɖée gésí nú mi. Fó, bienvenue, namasté. Sat Nam, tó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ, dǒ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bienvenue, Adido, hwenu su sín gbe se wɛ mi. Énɛ́ bɔ Dada Lawrence, namasté. Sat Nam na, un dó gbe nú mi bó dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖɔ gǎn ko lɛ́ xo bɔ mǐ ko lɛ́ wá, bɔ mǐ ná jɛ nǔwiwa nu. O Dada Nathalie, namasté. Sat Nam na, un dó gbe nú mi bó dó gbe nú tóɖótɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ bó ɖɔ nyɛ gǎn ko lɛ́ xo, bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ se xó víví, mǐ ná ɖu nǔɖuɖu ɖagbe e ní dɔn nɔ ɖu é. Un nɔ yi Nathalie Gassin, mama sín gbe se mi. Chacha Trouveur, namasté. Sat Nam na, un dó gbe nú mi bó dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ. ONG Chandelier de la Paix, mǐ ko lɛ́ wá. Bɔ mǐ ná vɛ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ ní kun gbigbɔ mɛ sín tó yětɔn bó se. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Gérard Bayi, Mɛ̌si Bobo sín azɔ̌kplɔ́nví wɛ mì. O Mɛ̌si Nsɛnfá. O fásɛntɔ́ fífá nɔ mɔ. Alɔ nɔ byɔ́ koxwí bó nɔ mɔ zozo ɔ́, é ná fá. Fá ɖo ajɔ bó fá ɖo ayɔ. Wá fá ɖo Dadá lɛ́ɛ xwé ɖo hɔnmɛ dɔ̌n. É ná cɛ nú mi, tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ní ɖótó mi. Énɛ́, un dó gbe mɔ̌ bó vɛ́ dó ɖɔ mì gbigbɔ mɛ zɔ́ kɛ́ɖɛ́ a nɔ wa sín. Mɛ gěgé tunwun ɖɔ mì a nɔ kan fá ǎ. É mɛ un ɖe sín bó kan xwé byɔ́ zǎnzǎn din ɖɔ. Kan fá kpowun wɛ a nyí fá wɛ. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ mi ɖésú ma se a. Un dó kú nú mi, bó ɖɔ mì jlɛ́lɛ́, nǎjínɔ ɖagbe ɖagbe ɔ́, é ɖɔ mì jlɛ́lɛ́, é su lo, bónú. Merci. C'est bizarre, je n'ai jamais cherché à déchiffrer lorsque Angélique Kidjo dit « Ouvrons les yeux », le refrain qui est là, je n'ai jamais déchiffré ça. Nǔkpácá mɛ ɖaxó tawun wɛ. Káká wɛ jɛ din ɔ́, han ɖě nɔví mǐtɔn nɔ jí mlɔ́ ɖɔ è ní hun nukún ɔ́, xó tɛ́ ɖɔ é ka ɖe bó ɖɔ mɔ̌? Un ko kpé bó mɔ nukúnnú jɛ jí ganjí ǎ. Lorsqu'il dit « Mi nú mi hun nukún », la chanson dit « Aïe ». Hwenu e é wá ɖo nukúnhúnhún sín xó ɖɔ wɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ xógbe ɖé jɛ gǔdo tɔn fínɛ́ ganjí bó nyí nǔkpácá mɛ sín xógbe. En réalité, c'est pas ce qu'elle a dit. É nyí nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe ɔ́ ɖésú tɛ́ nɛ́. Ce qu'elle a dit, c'est « Eyalo ». Ényí mǐ ná sixú ná mɔjɛmɛ nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ tɔn, gan wɛ xo nǔgbó, bɔ nukúnhúnhún ɔ́ sín gan xo nǔgbó nǔgbó. Mais malheur à vous qui pensez déjà avoir les yeux ouverts. Nylando vlavo é wɛ nyí mi mɛ e ko ɖo vivɛ dó wɛ ɖɔ émí lɛ́ ko hun nukún wɛ sín lɛ́ɛ. Parce que la vie elle-même, à travers ses vérités, évolue. Ɖó gbɛ ɔ́ ɖésú gbɔn nǔgbó tɔn lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ ɔ́, é kpo ɖo kanván wɛ mlá ɖó nukɔn yiyi. Parce que vous êtes le fruit d'une évolution parfaite. Ɖó atínsínsɛ́n dǒná tɔn nukɔn yiyi tɔn alɔkpa ɖé tɔn wɛ midɛɛ lɛ́ɛ mi nyí. Mais vous devez, en tant que graine, être semé, arrosé, entretenu, et avant que vous ne parviendrez à la récolte. Ɖi atínkwín lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, mi ka ɖó ná nyí nǔɖé bó ná nyí dǐdó hwɛ̌, bɔ è nǎ sixú wlí bo ná bó hú sin ná, cóbɔ mi ka ná sixú wá cí te nǔgbó nǔgbó, bɔ yiya sín gan ɔ́ ná wá xo. Cet univers dans lequel nous vivons est un ensemble de lois. Gbɛ élɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́, kɔndókpɔ́ nǔ e è ylɔ́ ɖɔ gbɛsúsɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ nyí. Et l'homme est à son image et à sa ressemblance. Bɔ gbɛtɔ́ ɖésú ka nyí nǔdídá akpajlɛ́ sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn. Le type d'homme qu'il faut pour cet univers doit réaliser d'abord les lois avant d'être homme. Gbɛtɔ́ ɖě ka sɔgbe xá ayǐhɔ́n gbɛ élɔ́ ɖésú ɔ́ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó tunwun éɖée hwɛ̌, bó ná tunwun gbɛsɛ́n gbɛsú lɛ́ɛ nǔgbó bó klán nyi, có bá húzú gbɛtɔ́ ɖésú. Alors 98 % des gens sur cette terre ne sont pas encore hommes, ils sont encore des animaux. Ní è zě 100 ɔ́ káká wá yi jɛ ɖokpó ɖě gosín mɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, wɔ̌buwɔ́bú énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ko nyí gbɛtɔ́ lɔ káká lɔ, mǐ tɛ́ klán ɖɔ gbɛ lěhunkɔtɔn sín xó ǎ. C'est pour cela la Bible dit : il reviendra à l'homme de mourir une seule fois. É wɛ zɔ́n Yɛhwewéma gbɔn nukúnnúmɔjɛnǔmɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ, nǔtínmɛ tɔn lɛ́ɛ wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ gbɛtɔ́ kú ɖokpó géé wɛ é ɖó. C'est cet homme qui a réalisé la loi qui peut mourir une seule fois. Gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ka ko kpé wú bó ván kan bó ɖó nukúnnúmɔjɛnǔmɛ bó wá húzú gbɛtɔ́ ɖésú titewungbe lě, ɖó nǔvíɖogbɛ wɛ nyí sɔ e wá yi ɔ́, bó ván kan ká bá húzú gbɛtɔ́ ɖésú ɖésú lě ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ wɛ kú ɖokpó géé ɖe ná. Les autres qui sont aujourd'hui encore des animaux doivent mourir, revenir, mourir, revenir jusqu'à réaliser l'homme avant de mourir une seule fois. Yě mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě kpo ɖo kanlin sín ahwan mɛ, nǔvíɖogbɛ lɛ́ɛ sín ahwan mɛ, aɖisí amyɔ alɔkpa ɖé lɛ́ɛ, yě ɖó ná ván kan bó wa azɔ̌ káká bó dín byɔ́ xɔ ɖě mɛ ɖě jɛ ɖě gúdo káká bó wá húzú gbɛtɔ́, cóbɔ kú ɖokpó géé ná wá nyí yětɔn. Vous savez ces animaux que je désigne. Mi ɖésú tunwun kanlin ɖě sín xó ɖɔ wɛ un ɖe énɛ́ lɛ́ɛ. Vous qui pouvez tirer sur un homme et le tuer. Mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě hun ɖě ɖo lan mitɔn mɛ ɔ́ hɛn ná ná mi jlɔ́jɛ bɔ mi ná zé sotú dó nɔví mitɔn ɖě ɔ́ jí bó da ɛ ɔ́, mi kpo ɖo kanlin sín ahwan ɔ́ mɛ. Vous qui pouvez ôter la vie juste pour la chose divine. Mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě gbɛtɔ́ ɖě mi nyí ɔ́ ma ko kpé gan bɔ mi ná ɖó lɛ̌blánú mɔ̌hunkɔtɔn ǎ bó hɛn ɔ́, mi ná nɔ wlɛnwín ɖé mɛ káká bó hu nɔví mitɔn ɖě ɔ́ lɛ́ɛ, kanlin sín ahwan mɛ wɛ mi ɖe. Vous qui pensez qu'on peut défendre Dieu et aller tuer quelqu'un qui parle mal de Dieu. Mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě mɔ ɖɔ Mawu ɔ́, nǔdídá ɖé wɛ éyɛ́ nyí, nǔvíɖogbɛ abǐ nǔɖiɖó ɖé wɛ nyí bó ɖo fí ɖé, bɔ è ɖǒ ná fun ahwan dandan bó ná sixú xɔ ta n'i, bɔ mɛɖé ma ba bó ná se gbe tɔn ǎ, è nǐ yi hu mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, kanlin sín ahwan mɛ wɛ mi kpo ɖe. Mon cœur bat fort lorsque on me dit que quelqu'un veut défendre Dieu. Hwe gěgé nu ɔ́, hǔn nyɛtɔn nɔ wá zɛ, nɔ kpácá mì, nɔ dó xɛsi nú mì hwenu e mɛɖé wá ɖo te cí wɛ bó ɖɔ è ɖǒ ná yi jɛ ahwan dó Mawu sín ta mɛ ɔ́, nɔ kpácá nyɛ. Comment vous allez, en tant qu'avocat, défendre Dieu ? Devant quel tribunal ? Nɛ̌ wɛ midɛɛ lɛ́ɛ, hwɛɖɔtɛ́ alɔkpa tɛ́ wɛ mi nyí, hwɛɖɔtɔ́ alɔkpa ɖě tɛ́ wɛ mi ka nyí bó ná kpé wú káká, bó ná yi fun ahwan ɖó Mawu sín ta mɛ mlá ɖɔ mi wɛ nyí mɛ e wǎ xɔ, bɔ è nǎ sixú dá hwɛ nǔgbó bó fun ahwan dó Mawu sín ta mɛ ɔ́? Ou même défendre un prophète, plus petit qu'il soit. Abǐ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ alɔkpa tɛ́ wɛ midɛɛ ka kpé bó ɖó jlɔ́jɛ énɛ́ káká bó klán sixú ɖɔ ɛɛn, émí ná jɛ ahwan dó ta tɔn mɛ dandan dandan ɖɔ hwɛ tɔn wɛ jɔ? Ces prophètes ont tellement travaillé leur vie et sont tellement loin de vous par rapport à la conscience, et c'est vous, des brebis, qui voulez les défendre. Mɛ e xó ɖɔ è ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ lɛ́ɛ, nukúnnúmɔjɛnǔ yědɛɛ tɔn mɛ ko kpé gǎn sɔ mɔ̌ káká bɔ gǔdótɔ́ ɖě tɛ́ ɖo yě mɛ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ lɛ́ɛ sín tɛ́ntin ɔ́, nukúnnúmɔjɛnǔmɛ yětɔn kló bó dó agba hú gǎn midɛɛ, bɔ è tɛ sixú jlɛ́ dó nǔtí wú ǎ. Étɛ́ wɛ midɛɛ ka tunwun, bó wá jɛ ahwan jɛ gbé ɖó ta yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ? Je présente mes condoléances aux familles éplorées de Charlie Hebdo. Un wá ɖo alɔ zé dó akɔ́n jí nú nɔví lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, mɛ mɔ mɛ gbɔ, aɖisí amyɔ, ɖě hwɛndo mɔ̌hunkɔtɔn Charlie Hebdo, nɔví yětɔn mɔ̌hunkɔtɔn ma sɔ́ ɖo yě tɛ́ntin ǎ. Je vous dis cette chose en quelques mots seulement. Un wá ɖo xógbe lěhunkɔtɔn ná má xá ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wɛ. Sans un chaos, point d'ordre. Ényí ɖɔ wǔvɛ́ ɔ́ ma ka tín káká bó yi hu mɛ bó dɔn mɛ sɔ́ yi vasúdo ǎ, tecící yɔ̌yɔ́ ɖěvo nɔ tín bɔ titomɛ ɖagbe nɔ tín gbeɖé kpɔ́n. Sans un désordre, l'homme ne peut pas véritablement vivre dans les ordres. Nǔ hannyahannya wiwa ma tíin ǎ, titomɛ ɖagbe lɔmɔ̌ é sixú ɖó nyǐjijɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Vous avez été l'objet d'un chaos, d'un désordre. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ titomɛ ɖé nǔɖé sín wezun kán wɛ mi ɖe gbɔn wutuwutu walɔ gblégblé lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ káká bó wá yi tɔ́n ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛ́ntin. C'est éplorant. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ zé alɔ dó akɔ́n jí nú mi nǔgbó ɖɔ é blá wǔ. Mais comprenez que votre mort va ordonner, va amener une paix dans votre dimension. É ná sixú sɔgbe ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ kú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é klán wá dɔn fífá, titomɛ ɖagbe nǔ e sín wezun kán wɛ mi ɖe ɔ́ sín gan wɛ xo nǔgbó. Car aujourd'hui, les gens ont compris qu'on devait se mettre ensemble pour lutter contre l'injustice. Ɖó égbé ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě wá mɔ nukúnnú jɛ jí, nǔvíɖogbɛ lɛ́ɛ wá mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ kɔndókpɔ́ mɛ ɔ́, è hɛn è nǎ fun ahwan kpanta hwɛ agɔdídá. Il va falloir que ça soit vous, à ce niveau-là, pour qu'on comprenne que Bobo, c'était depuis longtemps Charlie. Káká wá yi jɛ tɛn ɖě mɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mi jɛ égbé din jɛ tɛn ɖo mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛ́ntin ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dǒ ná wɛ nyí bɔ è nǎ sixú mɔ nukúnnú jɛ jí dódódódó ɖɔ nyɛ mɛ ɖě sín gbe se wɛ mi ɖe ɔ́, tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ nyɛ ɖe. Vous, aujourd'hui, qui vous êtes retrouvés dans la rue, soyez prêts à mourir pour l'injustice, même si cela devait être atroce. Mi mɛ ɖě égbé din ɔ́, mi ma sɔ́ wá ɖó nɔtɛn ɖěbǔ ǎ bó ka ɖo ali ta, bɔ vlavo wǎn wɛ gbɛ́ nú mi káká bɔ fí e mi ná dɔ́ bǐ xwíí wá hán lɛ́ɛ. Mi yí gbe, bó fun ahwan e fun wɛ mi ɖe ɔ́ káká, bónú hwɛjɔhwe ɔ́ ní sixú lɛ́ kɔ wá xwé gbe. Ényí hwɛ agɔ jɛ́n dá ɛ ɖe hǔn, mi ɖo ahwan mɔ̌hunkɔtɔn fun wɛ káká bó jó gbɛ mitɔn dó. Si vous arrivez à vous mettre sur la route pour Charlie Hebdo à cause de 10 ou 12 morts, pensez à des milliers de morts qu'on observe au Nigeria à côté. Ényí mǐdɛɛ lɛ́ɛ tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ ka wá jɛ ali jí, ɖó wlɛnwín nǔwagbɔ kléwún okú énɛ́ lɛ́ɛ ɖě tɔn ɖo mi tɛ́ntin ɔ́ wútu ɔ́, mi bo kpɔ́n mɛ e fí e ka ɖo gbɛtɔ́ wɔ̌buwɔ́bú ɖě e ma sixú xa lɛ́ɛ awu ɖé lɛ́ɛ wɛ. Dieu va activer les feux, vos feux intérieurs, lorsqu'un jour je vais voir les chefs d'État, même européens, en train de marcher au Nigeria. Aklúnɔ mavɔ mavɔ ɔ́ ɖésú é ná wá dó acɛ nǔ e nyí xomɛsin, nǔ e nyí nǔ bɔ mi ɖo dindɔn wɛ ɔ́ jí dandan, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná wá kplá nɔví ɖé lɛ́ɛ káká bɔ mǐ ná sixú wá yi mɔ vlavo Awɔnlin sín tomɛ, bɔ axɔ́sú ɖě e ɖo to mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖésú ná wá jɛ ali jí bó jɛ zɔnlin ɖi jí ɔ́. La première dimension de Dieu, c'est la justice. Titomɛ nukɔntɔn ɖě mavɔ mavɔ ɔ́ sín titomɛ bó nyí wlɛnwín dodó tɔn wɛ nyí hwɛjɔhwɛ. Lorsque vous arrivez à cette étape de votre vie, de merveilleuses choses vont commencer par pleuvoir sur vous. Hwenu e a ɖo ahwan fun wɛ káká bó ɖo wlɛnwín ɖé lɛ́ɛ sín wezun kán wɛ, alɔkpa ɖé bɔ é nyí hwɛjɔhwɛ dídá sín wlɛnwín ɔ́ jɛ́n wɛ, bɔ hwɛ jɛ dlɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn kú jí ɔ́, dǒná ɖaxó ɖé lɛ́ɛ nɔ jɛ te cí jí ɖo gbɛzán mɛɖé tɔn mɛ wɛ. Qu'est-ce que tu dois faire en tant que personne divine ? Étɛ́ wɛ hwɛ ka ɖó ná bló, hwɛ mɛ ɖě nyí Mawu sín gbɛtɔ́, wěziza sín gbɛtɔ́ ɔ́? Qu'est-ce que tu dois faire en tant que l'homme à l'image et à la ressemblance du Père céleste ? Étɛ́ wɛ a ɖǒ ná bló, hwɛ mɛ ɖě nyí akpajlɛ́ Mawu mavɔ mavɔ ɔ́ tɔn ɔ́? C'est Goudaoli qui va répondre. Mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ jí, nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ mǐtɔn Goudaoli wɛ ná yí gbe kanbyɔ́ énɛ́ ɔ́ tɔn nú mǐ. Écoutez-le. Mǐ ní sixú ɖótó. L'essentiel dans la vie d'un homme n'est pas de voir quand on regarde, mais tout l'effort fourni pour regarder. Nǔ e nǔ ɖo tají ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛzán mɛ lě ɔ́ wɛ nyí ɖɔ dandan mɛ, titomɛ nǔ e sín wezun kán wɛ é ɖe tɔn é ná sixú mɔ nǔ énɛ́ ɔ́ sín nu wɛ nyí xó ɔ́ ǎ. Lo ɔ́, jlǒ ɖě ka ɖó bó bɛ́ wezun kínkán ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín gǔdo ɔ́, é wɛ ko nyí dǒná ɖaxó ɖě ɖo gbɛzán tɔn mɛ ɔ́. Un marchand d'âmes avait l'habitude de vanter ses marchandises près de la maison du roi Mɛtɔlonfe. Nya lěhunkɔtɔn ahwanfunfun sín ɖadónú lɛ́ɛ wɛ nɔ sa, bɔ hweɖěbǔnu ɖě ɖo axɔ́sú sín akpá sín xwé ɔ́ kpá fínɛ́ ɔ́, é nɔ ɖo gbehwan nyi wɛ ɖɔ émí lɛ́ɛ jɛ́n ɖó nǔ e è ka hɛn è nǎ zé bó yi fun ahwan ná ɖó dǒná mɛ, bɔ nǔtí ma klán wa mɛ lɛ́ɛ ǎ. Mes boucliers sont d'une qualité exceptionnelle. É ɖɔ nǔ e nyí ahwanfunnú nǔgbó bó hɛn é ná fun ahwan dó mɛ jí, bó ná cyɔ́n alɔ dó mɛ jí alɔkpa ɖé ganxwɛ ɖě è kɔn nɔ cyɔ́n hwenu e ahwan wá cí te nǔgbó nǔgbó lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ émí lɛ́ɛ tɔn kló bó dó agba sɔ mɔ̌ bó nyí ɖagbe hú gǎn bǐ xwíí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. Rien ne peut les transpercer. Bɔ sotú abǐ gǎ alɔkpa ɖěbǔ ɖe bɔ è nǎ sixú da, bɔ é ná hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn hɛn gba ǎ. À d'autres clients, il affirmait : Mes lances sont tellement aiguisées que rien ne peut leur résister. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n é ka lɛ́ vɔ́ wá mɔ mɛ ɖěvo, axisinɔ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ wá ɖɔ nú yě ɖɔ sotú ɖagbe lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo émí lɛ́ɛ gɔ́n. Nǔ e nyí gǎ bɔ è hɛn è nǎ da bó fun ahwan ná titewungbe, bɔ è da gǎ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě è nǎ ko tɛ zé bó zé cyɔ́n ɔ́, é ná hɛn bǐ xwíí gba ɔ́, ɖagbe bǐ xwíí ɔ́, émí lɛ́ɛ sí wɛ é ɖe ɔ́ nɛ́. Elles transpercent absolument tout. É ɖɔ mɔ̌ wɛ yě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn káká, bɔ ɖěbǔ ɖě è dó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn ɔ́, ga émí lɛ́ɛ tɔn nɔ hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí hɛn gba. Ayirou, un des jeunes enfants accompagné de son père, lui demanda après l'avoir suivi un moment. Nyaví lěhunkɔtɔn ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ayiwu ɔ́, é kpó tɔ́ tɔn kpó wɛ ɖo yiyi wɛ lo ɔ́, é xwe tɛ́ ɖo éɖée mɛ bó ɖótó dǎwe élɔ́, nǔsatɔ́ élɔ́ ganjí káká wá jɛ tɛn ɖé mɛ. Qu'arriverait-il si j'essayais de transpercer vos boucliers avec vos lances ? Ɛɛn, xó ɔ́ nɛ́ nyɔ́ bɔ a ɖɔ nɛ́, un se xó ɖě a ɖɔ ɔ́ bǐ xwíí. É ka nyí ɖɔ un ka wá xɔ gǎn hwi ɖésúnɔ tɔn ɔ́, bó wá xɔ alɔ cyɔ́n dó mɛ sín hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖo así towe énɛ́ ɔ́, ganxwlɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí ɔ́, bó da gǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ dó ganxwlɛ énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ wɛ ka ná sixú wá nyí jijɔtɔ́? Xó kanbyɔ́ wɛ. Le marchand se tut, baissa sa tête comme pour revoir ses marchandises. Dǎwe nǔsatɔ́ lěhunkɔtɔn ɔ́, é nɔ abɔ̌ninɔ mɛ, gbe yí gló e, é sɔ́ tunwun xó e ná ɖɔ ǎ. É dó kɔ do, bó jɛ lɛ̌lɛ̌dó tɔn lɛ́ɛ kpɔ́n sɛ́ dó jí. Maître Lonfin, ayant appris l'histoire, ordonna à ses gardes d'arracher les épées du vieux marchand d'armes et de les frapper contre ses boucliers. Axɔ́sú ɖě ɖo to énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, hwenu e é wá yi se wlɛnwín xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ, é ɖɔ é nyɔ́, bó ɖe gbe nú mɛ e ka nyí mɛ bó lɛ́ lɛ̌ dó e tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖɔ yě ní sixú yi tɛ́nkpɔ́n bó yi xɔ gǎ ɖě ɖo, yě ní zé gǎ ɖě ɖo dǎwe mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sí ɔ́, bó dá dó ahwanfunnú alɔ cyɔ́n dó mɛ tɔn ɖě ka ɖo así tɔn nǔgbó, bɔ nǔ ɖěbǔ ma nɔ dó asá ǎ, è nǐ zé ɖě ɔ́ bó dá dó ɖě ɔ́, mǐ ka ná kpɔ́n wuntun tɛ́ é ka ná wá ná a jí. Les gardes exécutèrent sans perdre une seule seconde. Ɖiɖée axɔ́sú wɛ ka ɖɔ xó ɔ́, yě mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ yě cí te ɖo kplakpla jí nǔgbó, bó bló nǔ ɖě é ɖɔ ɔ́. Voici maintenant le sol jonché de miettes de bouclier. Hwenu e è ka wá da nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó bló titomɛ ɖě axɔ́sú ɔ́ byɔ́ ɔ́ lo, è wǎ mɔ ɖɔ wlɛnwín nǔ e ka wá nyí nǔ bó kpácá mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí hɛn gba hánnyá. Nǔ e nyí nǔ bó nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí bɔ nǔtí ma nɔ dó asá bɔ é ɖɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí hánnyá. Orunmila qui passait par là remarqua les débris de bouclier avant de s'imprégner de l'histoire. Ɔ̀rúnmìlà, có nú éyɛ́ ka ná wá se titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn e ná wá se xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, éyɛ́ tɛ ko gbɔn fínɛ́, bó ko mɔ ɖɔ a, nɛ̌ è ka ɖɔ gbɔn bɔ nǔ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ gba hánnyá kɔn nyi kɔ́ mɛ, bó ko mɔ wlɛnwín énɛ́ lɛ́ɛ bó mɔ ɖɔ ajɔxanú tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖíe wá kɔn nyi kɔ́ mɛ fí a jí, ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ gba hánnyá gbɔn fí bǐ. Il ramassa quelques-uns et entra dans la maison du roi. Ɔ̀rúnmìlà wá yi cyán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kwín we, nǔ ɖě gba kɔn nyi kɔ́ mɛ bó nyí nǔ ma nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí énɛ́ lɛ́ɛ, ganxwlɛ énɛ́ lɛ́ɛ, cyán kwín we ɖé dó alɔ mɛ, bó byɔ́ axɔ́sú ɔ́ sín xwé gbe. Les deux sages discutèrent un instant et à la fin, le roi, comme d'habitude, lui offrit une paire de ciseaux en or incrustés de diamants comme cadeau du jour. Ɔ̀rúnmìlà kpódó Mɛtɔ́ Lɔ̌nfín kpó sɛ́núnywɛ́nɔ we nɛ́ kplé nɛ́, ɖiɖée è ko nɔ kplé gbɔn tɛgbɛ bó nɔ ɖó alisá, é ɖɔ xó yětɔn káká. Hweɖěbǔnu è ka ɖɔ xó kpé nǔgbó, bɔ Ɔ̀rúnmìlà xweyǐgbe ɔ́, axɔ́sú ɔ́ nɔ zé nǔníná ɖé dó alɔ tɔn mɛ. Élɔ́ tɔn ɔ́, axɔ́sú wá yi zé avɔsɛ́nnú ɖě mǐ ko nɔ ylɔ́ ɖɔ ciseaux énɛ́ ɔ́, bó zé sɔ́ zé nú Ɔ̀rúnmìlà. Celui-ci prit les ciseaux en main, les admira et les rendit à son visiteur en disant : Dǎwe lěhunkɔtɔn Ɔ̀rúnmìlà nǔgbó, é yí nǔ énɛ́ ɔ́, bó wá yi zé jó nú mɛ e bɔ dó wǔtu tɔn bó wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ: Merci, mon roi, pour ce cadeau. Axɔ́sú, un dó kú nú we ɖó nǔníná mɔ̌hunkɔtɔn ɖě a zě ɖó así nú mì ɔ́. L'objet est magnifique, mais je ne le veux pas. Nǔ e a nǎ mì ɔ́ nɛ́ xɔ kwɛ́ káká bó nyí siká sín nǔ bó kpɛn kwɛ́ sɔ mɔ̌ nɛ́, lo ɔ́, nyɛ ka ɖo biba wɛ ǎ. Donnez-moi plutôt une aiguille. Nǔ ɖě a nǎ sixú ná mì ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nǎ mì nǔ xwíɖíxwíɖí mɔ̌hunkɔtɔn ɖě è nɔ zé bó nɔ sɔ́ tɔ avɔ ná ɔ́. Je ne comprends pas, dit le roi. Si vous avez besoin d'une aiguille, c'est sûr qu'il vous faudra aussi des ciseaux. Axɔ́sú wá ɖo ɖiɖɔ n'i wɛ ɖɔ un mɔ nukúnnú jɛ xó towe mɛ ǎ. Ényí ɖɔ a ɖo nǔ e nɔ tɔ avɔ ba wɛ ɔ́, é xlɛ́ dandan mɛ ɖɔ nǔ e nɔ sɛ́n avɔ ɔ́ lɔmɔ̌ ɔ́, é ɖo hudó towe mɛ nɛ́ ǎ cé? Non, expliqua Orunmila. Ɔ̀rúnmìlà wá yí gbe n'i bó ɖɔ gbeɖé, é nyí mɔ̌ ǎ. Les ciseaux coupent et séparent, je n'en ai pas besoin. É ná sixú sɔgbe bɔ a nǎ mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ nǔ e è ylɔ́ ɖɔ avɔsɛ́nnú énɛ́ lɛ́ɛ, yě nɔ sɛ́n nǔ bó nɔ klán yě dó vovo wɛ. Lo ɔ́, nyɛ ɖó énɛ́ ɔ́ sín hudó ǎ; nǔ e sín hudó un ɖó ɔ́, énɛ́ un ɖɔ nú we nɛ́. Une aiguille, par contre, recoud ce qui a été défait, que voici dans mes mains. Ní è ka wá yi zé avɔtɔnú ɔ́, nǔ e ko hɛn gblé bɔ è ma sɔ́ tunwun ɖě è nǎ sixú bló gbɔn ǎ, avɔtɔnú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖó jlɔ̌jɛ bó nɔ kɔn yě dó kpɔ́, é nɔ dɔn yě dó kpɔ́, bɔ nyɔ̌ná nɔ byɔ́ tɛ́ntin yětɔn, titomɛ ɖagbe ɖěvo lɛ́ɛ nɔ byɔ́ tɛ́ntin yětɔn wɛ. Comme le marchand, le roi bouche bée baissa la tête pour regarder les débris des boucliers détruits. Ɖiɖe xó kanbyɔ́ ka wá tɛ́ nú nǔsatɔ́ énɛ́ gbɔn hwe tɔn nu ɔ́, mɔ̌ wɛ axɔ́sú ɔ́ ɖésú sɔ́ mɔ xó bó ɖɔ ɖo kanbyɔ́ Ɔ̌rúnmila tɔn énɛ́ ɔ́ sín nukɔn ǎ. É wá cí xwí bó kpɔ́n nǔ sɛ́ dó. Parole de Goudaoli. Goudaoli, é wɛ nyí fádu e ɖo mǐmá xá mǐ égbé ɔ́. L'essentiel dans la vie n'est pas de voir ce qu'on regarde. Nǔ e nyí nǔ bó ɖo tají ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nǔ e kpɔ́n sɛ́ dó wɛ è ɖe ɔ́, dandan mɛ è ní mɔ nǔ ɔ́ wɛ ǎ. Mais l'effort fourni pour regarder. Lo ɔ́, gǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ka dó bó nyi kɔ kpɔ́n zɔ bó ná sixú kpɔ́n nǔ énɛ́ ná ɔ́. Alors vous qui m'écoutez, qu'est-ce que vous regardez ? Mi mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ, étɛ́ kpɔ́n sɛ́ dó wɛ midɛɛ ka ɖe? Vous les regardez où ? Mi ɖo kpínkpɔ́n yě ɖo agɔ̌n ɖětɛ́ jí wɛ? Quel sacrifice vous faites pour véritablement regarder les choses de la vie ? Kanvínván vɔ̌sísá tɛ́ wɛ sín afɔ mi kɔn nɔ ɖe bó nɔ kpɔ́n nyɔ̌ná gbɛmɛ fí tɔn élɔ́ lɛ́ɛ titomɛ lɛ́ɛ? Vous courez juste derrière ce dont vous avez besoin. Nǔ e ba wɛ midɛɛ ɖe ɔ́ kɛ́ɖɛ́ sín gǔdo jɛ́n mi kɔn nɔ kán wezun dó. Parfois vous trouvez, parfois vous ne trouvez pas. Hwe gěgé nu ɔ́, hwe ɖé lɛ́ɛ nɔ wá bɔ mi nɔ mɔ, hwe ɖé lɛ́ɛ nɔ kɔn nɔ ɖe bɔ mi kɔn nɔ mɔ lɔ ǎ. Je vous le dis en vérité ici et maintenant. Má ɖɔ nǔgbó nú mi ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Ces choses ne sont pas essentielles. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ ɖo tají ǎ. Il y a d'autres choses qui sont beaucoup plus essentielles. Nǔ ɖěvo ɖe bó xɔ kwɛ́ hú gǎn bó nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ titewungbe hú gǎn ɖě midɛɛ nɔ lɛ́n nɛ́. Quel que soit le domaine que vous êtes, Alɔkpa ɖěbǔ, agɔ̌n ɖěbǔ ɖě jí mi ɖe, akpáxwé ɖěbǔ ɖě mi ɖe ɔ́, il y a quelque chose qui est essentiel nǔ ɖokpó ɖo fínɛ́ bó nyí nǔ bó xɔ kwɛ́ hú gǎn bǐ. Et qui ne va jamais se perdre, qui va toujours rester lorsque tout va partir. Bɔ énɛ́ ɔ́ ná yi vasú dó kpɔ́n gbeɖé ǎ. Nǔ e sín wezun kán mi ɖe gbɔn ajǎyɔ lɛ́ɛ mi tɛ mɔ bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖě lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ tɛ yi ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná kpo ɖo te. On ne voit pas facilement cette chose-là. È nɔ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fífá mɛ ǎ. Il faut chercher à regarder encore et encore et encore jusqu'à le moment viendra où vous allez voir ça. Kan wɛ è nɔ ván mlɔ́ dlɛ́n kɔ, mlɔ́ ɖo finfin kpɔ́n wɛ, mlɔ́ kpɔ́n, è kpɔ́n è nɔ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n káká bɔ gan nɔ wá xo. Regarder cette chose sans arrêt, c'est écouter cette émission tous les mardis à l'heure là. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dlɛ́n kɔ kpɔ́n ma ɖó te ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ní sixú ba ganmɛ élɔ́ lɛ́ɛ nǔgbó bó nɔ́ ván kan ɖo mɛɖé mɛ gbɔn wiwa mɛtɔn mɛ bó ná sixú ɖótó. Les gens peuvent vous dire que vous perdez votre temps en écoutant. Gbɛtɔ́ gěgé ka hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ hwenu mitɔn lɛ́ɛ gú wɛ mi ɖe, miɖée lɛ́ɛ blɛ́ wɛ mi ɖe mlɔ́ ɖo tó ɖó énɛ́ lɛ́ɛ wɛ. Mais lorsque vous êtes le fruit d'une expérience, vous ne devez pas vous gêner. Hwenu e mi ka wá nyí atínsínsɛ́n xlɛ́ ɖé tɔn, nǔxámɛ ɖé tɔn, nǔkpácámɛ ɖé tɔn ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ ná ɖi nǔtí nú mi ǎ. Vous voyez qui je suis, on peut amener 50 000 fusils et braquer sur moi pour dire : change de vision de la vie, et je ne changerai pas. Mi mɔ mɛ ɖě nyí ɔ́, káká yi jɛ nukúnnú jɛ nǔ ce mɛ, è nǎ wá zé sotú ɖokpó ɖokpó 100 sɔxa ɖěbǔ wá, bó ɖɔ xó e ɖɔ a ɖe ɔ́, gbɛ̌ gbe ná ɖɔ un kún ɖɔ mɔ̌ kpɔ́n ó ɔ́, titomɛ nyɛtɔn ná húzú kpɔ́n gbeɖé ǎ. Parce que j'ai fait l'expérience de ce que je suis et toute la gloire du monde se manifeste à travers mon corps. Ɖó nǔ e ɖɔ wɛ un ɖe lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, un ko ɖe afɔ yětɔn bó ba do ná bɔ nǔxámɛ ɖé lɛ́ɛ ko nyí ce, aɖisí amyɔ, bɔ un ko ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔɖé lɛ́ɛ mɛ cóbó wá jɛ jí. C'est-à-dire que je sais voir l'essentiel. Xlɛ́ tɔn wɛ wá nyí ɖɔ un tunwun nukún ɖě è nɔ zé sɔ́ kpɔ́n nǔ e nǔ dodó ɔ́ ná. Parce que j'avais sacrifié mon temps dans le passé pour regarder. Ɖó un ko zé hwenu ce gěgé kpó suúlu ɖíɖó dóbánu kpó bó kpɔ́n nǔ ná. Vous devez faire autant. Mi lɔmɔ̌ mi ɖó ná bló gbɔn mɔ̌. Même si vous avez votre propre chemin pour le faire. Mi ná tɛ ɖó ali mitɔn ɖésú bɔ é nyí ali mitɔn ɖokpó kɛ́ɖɛ́ wɛ bɔ mi ná zé gbɔn mɛ bó zé sɔ́ bló ná ɔ́. N'oubliez jamais de faire l'effort de regarder l'essentiel. Premier conseil. É ná kplá mi bɔ mi ná sixú kpɔ́n nǔ e nyí nǔ dodó, sɛ́núnywɛ́ dodó, nǔjɔnú ɖě xɔ kwɛ́ ɔ́, xlɛ́ wɛ nyí, nǔkplɔ́nmɛ wɛ nyí bɔ è zé ɖó así nú mi. C'est ce que le petit Aïou a fait. Nyaví kpɛví lěhunkɔtɔn ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ayiwu ɔ́, afɔ ɖě é ɖe ɔ́ nɛ́. À travers tout ce que le marchand disait, il était en train de regarder fortement pour pouvoir voir. Xó e ɖɔ wɛ nǔsatɔ́ lěhunkɔtɔn ɖe aɖisí amyɔ ɔ́, éyɛ́ é xwe tɛ́ ɖo éɖée mɛ bó ɖótó ganjí bó ná sixú kpɔ́n nǔ ɔ́ kézékézé. Mes boucliers, mes contre-coups sont les plus puissants du monde, rien ne peut les briser. É ɖɔ nǔ e nyí nǔ bó nɔ́ fun bó nɔ́ cyɔ́n mɛ jí ɖo ahwanfunfun sín ali jí nyɛtɔn élɔ́ ɔ́ syɛ́n, bó syɛ́n sɔ mɔ̌ káká bɔ nǔtí sixú hɛn gba ǎ. Mes épées sont les plus aiguisées, les plus tranchantes du monde, donc rien ne peut les résister. Ali ɖokpó ɔ́ jí ɔ́ jɛ́n nyí nǔ ɖě nyí gǎ bó ɖo nyɛ sí ɔ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n sɔ mɔ̌ káká bɔ è da ɔ́, nǔtí syɛ́n sɔ mɔ̌ káká bó ná sixú ɖó e te ǎ. Deux choses très importantes énoncées. Xógbe vovo we nɛ́, bɔ è nyi dó tó mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Deux principes à ne pas survoler. Titomɛ ɖaxó ɖaxó we nɛ́, bɔ è ɖǒ ná dó vɛ̌ ná ǎ. Mais Aïou se dit que c'est quelque chose qui est important aussi. Nya kpɛví lěhunkɔtɔn ɔ́, é ka wá tɛ́xwíxwé tɔn wá zɔ́n bɔ é wá kan élɔ́ byɔ́ éɖée. Après avoir accepté les deux principes énoncés par le marchand, Hwenu e é wá yí gbe nú xó ɖě axɔ́sú nya lěhunkɔtɔn nǔsatɔ́ ɔ́ ɖɔ aɖisí amyɔ lɛ́ɛ ɔ́. Je suis d'accord que ton contre-coup, ton bouclier est le plus puissant du monde et que aucune épée ne peut traverser. É ɖɔ un yí gbe nǔgbó ɖɔ nǔ towe ɖě nyí ganxwɛ bó nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, nyɛ yí gbe ɖɔ yě syɛ́n sɔ mɔ̌ bɔ nǔtí sixú byɔ́ yě mɛ ǎ. Je suis aussi d'accord que tes épées sont tellement aiguisées qu'elles peuvent transpercer tout. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n lɛ́ vɔ́ yí gbe ná ɖɔ nǔ e nyí ahwanfunnú tɛnmɛ tɛnmɛ, sotú wɛ a, gǎ wɛ a, yě ɖó hlɔ̌nhlɔ́n sɔ mɔ̌ káká bɔ è da ɔ́, nǔtí sixú nɔ te nukɔn yětɔn ǎ. Mais à travers mes deux acceptations, une question surgit. Ɖo titomɛ we énɛ́ lɛ́ɛ sín tɛ́ntin ɔ́, nǔkanbyɔ́ mɛɖé ka ɖo tɛ́ntin tɔn. Mais si j'utilisais un jour ton épée contre ton bouclier, qu'est-ce qui pouvait se passer ? Ní un ka wá yí alɔ cyɔ́n dó mɛ jí sín hlɔ̌nhlɔ́n towe énɛ́ ɔ́, ganxwɛ énɛ́ ɔ́ ɖě nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí ɔ́, kpódó gǎ towe ɖě è kɔn nɔ da ɔ́ kpó ɔ́, nǔtɛ́ mɔ̌ wɛ ka ná wá jɔ hwetɔnnu hwenu e è nǎ wá zé ɖě ɔ́ nyi dó ɖě ɔ́? En vérité, en vérité, je vous dis encore ceci. Ɖo nǔgbó mɛ ɔ́, má lɛ́ vɔ́ ɖɔ élɔ́ nú mi. L'Afrique souffre parce que manquant de ayiwu. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ mɛwito ɔ́ ɖo fɔ́n bó ɖo ya ji wɛ, ɖó gbɛtɔ́ ayiwu ɖɔhun énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ɖo to ɔ́ mɛ ǎ. Le père d'Ayiwu n'avait rien remarqué. Tɔ́ ɖě nyí tɔ́ ayiwu tɔn, mɛ e nyí mɛjitɔ́ ayiwu tɔn ɔ́, éyɛ́ mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ. Mais le petit Ayiwu a découvert quelque chose. Vǐ élɔ́, ayi éyɛ́ tɔn ka jɛ nǔɖé jí. Quelque chose a frappé son esprit. Nǔɖé xo ayi tɔn zlɛ́. Le nom qu'il porte lui a ouvert une voie. Nyǐkɔ mɔ̌hunkɔtɔn aziza énɛ́ ɖě ɖo jǐ tɔn, è ɖɔ ayiwu xwe tɛ́ bó kan xó byɔ́ ayi towe. Ayi tɔn fɛ́ nǔɖé sɔ́ bɔ é ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔɖé mɛ. Et c'est là il a posé la question la plus sublime. Fínɛ́ wɛ é wá yi kan xó élɔ́ ɔ́ byɔ́ ɖe. Et vous qui m'écoutez, Mi mɛ e ka ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ. Tout ce que les gens racontent ici et là et là, est-ce que vous arrivez à écouter ? Bɔ nǔ e ɖɔ wɛ è klɔ́n ɖe gbɔn ajǎ gbɔn ayɔ gǔdo nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi klɔ́n kpé mlɔ́ ɖó tó bǐ xwí a? Est-ce que vous arrivez à découvrir dans leurs propres propos les erreurs ou les mensonges que cela comporte ? Xó e ɖɔ wɛ è ka ɖe, è ɖésúnɔ zé nǔ yětɔn bó ɖiɖɔ wɛ ná wɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ è nɔ ɖe lɛ́ɛ, afɔ klɛ́nklɛ́n ɖě ka ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, mi nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ ayi mitɔn nɔ fɛ́ sɔ́ a? Lorsque vous dites quelque chose et tout à l'heure vous devez piétiner la même chose, sachez que celui-là n'est pas dans sa forme. Vlavo a ɖɔ nǔɖé tlóló bɔ nukɔn yiyi mɛ ɔ́, xó ɖokpó ɖě hwi ɖésúnɔ ɖɔ énɛ́, a lɛ̌ vɔ́ yi ná flí jɛ tɔn ɖěvo. A ɖo afɔ tɛ hwiɖée jí wɛ ǎ cé? Xó kanbyɔ́ wɛ. Je dis en passant bonne fête de Vodun à toute la communauté africaine. Un gbɔn yɛkan élɔ́ mɛ, titomɛ élɔ́ mɛ, bó dó kú dó xwe nú kɛ́nnú kpó hunnu kpó ɖě nɔ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn azǎn atɔn ɖě mǐ dó gǔdo wá yi lɛ́ɛ. Ce que vous êtes en allant, je vais vous le dire. Nǔ ɖě mi nyí gbɔn titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, má flín mi kléwún. Lorsque on retrouve que Ayiwu dans une corporation, à travers les questions, pas de réponse. Ényí è wá yi mɔ gbɛtɔ́ ayiwu ɖɔhun lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖo titomɛ ɖé sín yɛkan mɛ ɔ́, nǔkanbyɔ́ mɛ lɛ́ɛ sɔ́ nɔ ɖó flíjɛ yětɔn lɛ́ɛ ǎ. La particularité de Chandelier de la Paix, c'est qu'elle forme que de Ayiwu. Nǔ e nyí nǔ bó nyí vogbingbɔn ɖo gbɛ̌kplékplé axɔ́súmɔdónɔ ma ɖó nǔɖé mɛ Chandelier de la Paix lɛ́ɛ, mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí kpowun ɖɔ wlɛnwín gbɛtɔ́ e ɖo fínɛ́ ajǎnú kpó kɛ́nnú kpó lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, ayiwu sín gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo te cí wɛ. Vous pouvez tromper les autres ailleurs. Mi hɛn ɔ́, mi ná ba wlɛnwín mitɔn lɛ́ɛ bó flú mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n. Mais quoi qu'en soit votre ruse, venez approcher, venez à Chandelier de la Paix, chercher à trahir, on va voir. Ɖěbǔ ɖě mi kpé nǔ wú gbɔn bó nɔ́ lílɛ́ dó nǔ bó nɔ́ flú mɛ gbɔn ajǎ kpódó ayɔ kpó ɔ́, mi sɛkpɔ́ gbɛ̌kplékplé mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ mi ɖésúnɔ é ná xlɛ́ ɖé ɔ́, mi ná tunwun. Lorsque vous venez là, Hwenu e mi wá wá fínɛ́ ɔ́, à travers vos dires, gbɔn xóɖiɖɔ mitɔn lɛ́ɛ sín yɛkan mɛ ɔ́, on va vous renvoyer vers vos marchandises. È nǎ lɛ́ vɔ́ wá lɛ́ kɔ nú mi kpanta ɖɔ mi ní sixú yi mɔ nǔsísa mitɔn lɛ́ɛ, mi ní lɛ́ kɔ bó yi mɔ yě. On va vous aider à revoir vos dires. È nǎ dó alɔ mi alɔkpa ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ xó e ɖɔ wɛ mi ɖe lɛ́ɛ, mi ní lɛ́ vɔ́ dó ayi do bó kpɔ́n xó lɛ́ɛ mɛ. Et c'est pour cela Ayiwu a amené le marchand à revoir ses marchandises. Énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ wɛ ayiwu é wá dó alɔ dǎwe lěhunkɔtɔn ɖɔ agban towe lɛ́ɛ nɛ́ a tɛ́ bɔ bǐ xwí nyɔ́ bɔ a ɖɔ nɛ́, lo ɔ́, lɛ̌ vɔ́ lin tamɛ kpɛɖé kpɔ́n ɖó yě wú. Aussi, lorsque vous êtes des chefs, Mɔ̌ jɛ́n wɛ ní mi lɛ́ vɔ́ wá nyí agun nukɔntɔ́ alɔkpa ɖěbǔ bó nyí nukɔntɔ́. Soyez des chefs Ayiwu. Mi tɛ́nkpɔ́n bónú ogǎn ɖě mi nyí ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ nyí gǎn xlɛ́ nyaví mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ tɔn. Au lieu de faire par affolement la destruction. Hwenu e mi ná wá cí te ma lin tamɛ kpɔ́n, bɔ é ná wá kplá mi sɔ́ yi nǔhɛngbléhun sín alixo, nǔgbado sín alixo. Car ce qui manque aux chefs d'État dans tout le monde entier, c'est une réflexion profonde avant d'agir. Ɖó nǔ ɖokpó e nɔ nyí hudó xovɛ́ bó nɔ́ sin axɔ́sú kɛ́nnú kpó hunnu kpó agɔ̌n ɖěbǔ jí tɔn wɛ nyí ɖɔ Tɛ́ xwíxwe kpɛɖé bó kan xó byɔ́ mɛɖé, ayi dó do bó kan xó byɔ́ mɛɖé. Lorsque vous arriverez un jour à le faire, Hwenu e mi wá byɔ́ miɖée mɛ bó ná nɔ jɛ xó kanbyɔ́ miɖée lɛ́ɛ jí ɔ́, vous finirez par vivre le règne du roi Salomon. Mi ná mɔ ɖɔ dǒná ɖě axɔ́sú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖě nyí Salomɔ́ɔ ɔ́, dǒná agbajígán ɖaxó ɖě e nyí bó nyí xlɛ́ dodó ɔ́, acɛ mɔ̌hunkɔtɔn klán jɛ mi jí. Malheureusement, vos erreurs font joncher des corps humains par terre. Nǔ ɖě wá nyí nǔ bó nylá kpɛɖé ɔ́ wɛ nyí ɖɔ tamɛ ma linkpɔ́n mitɔn lɛ́ɛ, ayi ma xwe tɛ́ mitɔn lɛ́ɛ klɔ́n wá yi dɔn lǐndɔ̌n gěgé sɔ́ yi vasúdo. Ce qui est à la base des morts enregistrés au Nigeria et à Charlie Hebdo. Xlɛ́ tɔn wɛ wá nyí kú gbɔn ajǎhayɔ ɖě mɔ sɛ́ dó wɛ mǐ ɖe gbɔn to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Si vous aviez tôt réfléchi, Ényí ɖɔ mi ko xwe tɛ́ ɖo miɖée mɛ bó lin tamɛ kpɔ́n gǎn tɔn mɛ wɛ ɔ́, avec vos agents de renseignement en forme, kpódó mɛ mi nɔ sɛ́ dó ɖɔ yě ní ba dǒ nǔ lɛ́ɛ kpó bǐ xwí ɔ́, mi ko xwe tɛ́ ɖo miɖée lɛ́ɛ mɛ ganjí ɔ́, vous auriez su ces choses avant qu'elles ne se produisent. Mi ná ko ɖó nukúnnú jɛ nǔ mɛ bó se wǎn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn cóbɔ é tɛ́ ná wá nyí jijɔtɔ́. Non seulement vous n'arrivez pas à contrecarrer ces choses-là, ces drames, Ɖiɖě mi ma tɛ nɔ kpé wú lɔ mlá ɖó alɔ te nú wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ gbɔn ǎ. mais dans la coulisse, c'est vous qui organisez ça. Ɖě wá nyí nǔ bó lɛ́ vɔ́ nylá ganjí ɔ́, ényí è byɔ́ goxɔ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi ɖésú jlɔ́ lɛ́ vɔ́ nɔ yɛmɛmlɔ lɛ́ɛ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sin. C'est ce que Meto Lefy a fait. Nǔ ɖě otɔ́ mǐtɔn ɖaxó axɔ́sú élɔ́ é bló ɔ́ nɛ́. Il a pris les épées du monsieur qui parlait, il a commencé par détruire ce que le gars a créé. Nǔ ɖě nya élɔ́ ɖésú ván kan bó lin tamɛ kpɔ́n bó dó sɔ́ nyi te lɛ́ɛ, é yi zé gǎn mɔ̌hunkɔtɔn bó lɛ́ jɛ dida dó nǔ e nyí nǔ bó nɔ cyɔ́n alɔ dó mɛ jí agbǎnxwlɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě é bló lɛ́ɛ bǐ xwí jí. Vous ne savez pas comment un homme peut être créé. Mi sixú kpé wú bó mɔ nukúnnú jɛ ɖě gbɛtɔ́ ɖokpó hɛn ná nyí dǐdá gbɔn jí ǎ. Étant artisan du monde physique, vous savez seulement faire l'amour et un bébé peut sortir. Nǔ ɖokpó ɖě midɛɛ lɛ́ɛ mi tunwun ɖo agbaza mɛ dě ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mi hɛn ɔ́, mi ná sɛkpɔ́ nyɔ̌nu bó ji vǐ. Mais qu'est-ce qui se produit dans l'esprit avant qu'un homme, un bébé peut arriver ? Ntɛ́ wɛ klɔ́n nyí jijɔtɔ́ hwenu e a mlɔ́ ayǐ xá nyɔ̌nu ɖokpó lě ɔ́, wlɛnwín tɛ́ lɛ́ɛ, titomɛ tɛ́ lɛ́ɛ, ɖě tɛ́ wɛ nɔ jɛ ɖě lɛ́ɛ gúdo káká bɔ gbɛtɔ́ sín xó nɔ wá wá bɔ è nɔ ji vǐ? Vous ne connaissez rien par rapport à cela et vous prenez fusil et vous tuez. Mi mɔ nukúnnú jɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ jí ǎ, bɔ midɛɛ tɔn ɔ́, mi mɔ ɖɔ mi hɛn mi ná zé tú bó da gbɛtɔ́. Et comme le disaient certains chanteurs ivoiriens, Bɔ ɖiɖée nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ klɔ́n ji han gbɔn titewungbe ɔ́, tu ne connais pas le prix du ciment et c'est toi qui sais casser maison. A tunwun okwɛ́ ɖě è nɔ xɔ ciment ɖokpó nyí linfín ɖě è nɔ gbá xɔ ná ɔ́, a tunwun kwɛ́ ɖě è nɔ xɔ ɖokpó gé nyí ɔ́ ǎ. A ka tunwun ɖɔ émí hɛn ɔ́, émí ná zé hǔn bó yi gba mɛ ɖěvo sín xwé ɖě é gbá sɔ́ nyi te ɔ́ ná. Et malheureusement, on le fait au nom du Seigneur. Bɔ è ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bló wɛ è nɔ lɛ́ vɔ́ ɖo xó sú wɛ ɖɔ Mawu sín tamɛ bló dó wɛ mì ɖe. 2 minutes après, on dit Dieu est amour. Zan ɖé gúdo wɛ è nɔ lɛ́ jɛ xó sú jí ɖɔ Mawu ɔ́ wǎn yíyí wɛ é nyí. Vous voyez comment le diable est tellement puissant et sait former ses artisans. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖě nyí nyladónɔ tɔn ɖě mi ɖésúnɔ mi nɔ ɖo xó sú wɛ mɔ ɖɔ lɛ̌gbá ɔ́, mi mɔ ɖo hlɔ̌nhlɔ́n tɔn mɔ wɛ kpɛɖé hǔn, acɛkpikpa ɖě ɖó ɔ́, mi ɖo mimɔ wɛ. Alors, comme Jésus-Christ, méfiez-vous des faux prophètes. Ɖiɖée Jezu ka ɖɔ gbɔn hwe tɔn nu ɔ́, mi bo cɔ́ miɖée dó nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ nyladónɔ lɛ́ɛ wú. Ils viendront vers vous en habits d'agneau. Yě ná wá dó awu ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ bó wá bó ná wá mi gɔ́n. Mais au-dedans, c'est des lions affamés. Ayixa yětɔn mɛ ɔ́, kanlin ɖě klɔ́n wlí mɛ ɖu ɔ́ kɛ́ɖɛ́ sín ayi wɛ ɖo gbigbɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Mais voilà le vrai prophète qui est Orunmila. Mi ná sixú mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ dodó ɔ́, é wɛ nyí Ɔ̀rúnmìlà. Parce qu'on lui a offert une paire de ciseaux en or. Ɖó è wǎ yi ná ɛ avɔsɛ́nnú ɖokpó ɖě xɔ kwɛ́ titewungbe sɔ mɔ̌ bó nyí siká sín nǔ ɔ́. Mais avant de rentrer dans la maison du roi, il savait qu'il allait donner une leçon au roi. É ka ko tunwun ɖo éɖée sín ayi mɛ ɖɔ có nú émí tɛ ná byɔ́ xwé énɛ́ gbe, é ɖésú ko tunwun ɖɔ émí byɔ́ xwé ɔ́ gbe din ɔ́, émí ná ná nǔkplɔ́nmɛ ɖé axɔ́sú élɔ́. Il sait qu'il va trouver un moyen pour forcément laisser un message au roi. É ɖésú ko tunwun ɖo éɖée sín gbigbɔ mɛ ɖɔ émí ná mɔ wlɛnwín ɖé dandan bó ná sixú ná nǔkplɔ́nmɛ ɖé axɔ́sú élɔ́. Lorsque vous savez cette chose par rapport à la justice divine, Hwenu e mi wá ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ titomɛ élɔ́ lɛ́ɛ tɔn kpanta hwɛjijɔ dídá mavɔ mavɔ ɔ́ tɔn ɔ́, Dieu, le Tout-Puissant, créateur de tout l'univers, va trouver une occasion pour vous aider à le faire. Mawu ɖésú mavɔ mavɔ wěziza xɔ́sú ɔ́, é ná gbɔn wlɛnwín ɖé mɛ bó dó alɔ mi gbɔn ayi mitɔn mɛ bɔ é ná nyí cicɛ jɛ́n wɛ. Parce que c'est ce qu'il est que vous voulez faire. Ɖó nǔ ɖě é nyí ɔ́, é wɛ mi jló ná ɖe xlɛ́ jɛ agbangba. Et c'est pour cela qu'il doit vous aider. Énɛ́ ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ dandan mɛ élɔ́ mɔ̌ é nɔ dó alɔ mɛ jɛ́n wɛ. Sinon, pourquoi le roi doit offrir une paire de ciseaux ? É má nyí mɔ̌ ǎ, étɛ́ wɛ ka ná sixú byɔ́ linlɛn mɛ nú axɔ́sú káká bɔ é ná wá zé avɔsɛ́nnú élɔ́ jó nú Ɔ̀rúnmìlà? Alors que Orunmila a déjà pris des débris de bouclier cassés. Ɔ̀rúnmìlà tɛ ka ko zé onya ɖě ɔ́ sín nǔ ɖě e ko hɛn gblé ɖo kɔ́xota dě ɔ́, é ko cyán gbigba lɛ́ɛ kpɛɖé dó alɔ mɛ. Et il disait au roi, Bó wá ɖo ɖiɖɔ nú axɔ́sú ɔ́ wɛ ɖɔ: Moi, je veux une aiguille qui m'aidera à peut-être coudre ces débris qui sont dans mes mains. Nyɛ avɔsɛ́nnú wɛ a zě nú mì nǔgbó, nǔ e hɛn ná hɛn nǔ gblé bó klán nǔ dó vovo ɔ́ wɛ a zě nú mì. Lo ɔ́, nǔ e ka hɛn ná tɔ nǔ gbigba élɔ́ lɛ́ɛ ɖo alɔ ce mɛ lɛ́ɛ bó ná dɔn ɖě cá dó ɖě wú ɔ́, é ba wɛ nyɛ ɖe. Est-ce que vous qui m'écoutez, vous séparez ou vous arrivez à unir? Mi mɛ ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ, ɖěe nǎ wá gbɔn bɔ kɛ́nnú kpó hunnu kpó ná klán ɔ́, é sín wezun wɛ mi nɔ kán a, abǐ kɔndókpɔ́ sín wezun wɛ mi nɔ kán? Ce que je sais est ceci. Nǔ ɖokpó ɖě un tunwun ɔ́ wɛ nyí élɔ́. Dans le vodou, on cherche toujours à unir. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ hun mǐtɔn lɛ́ɛ, alɔkpa lɛ́ɛ ɖěbǔ kɔn, vodún mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ kɔn, kɔndókpɔ́ sín wezun kán wɛ jɛ́n è nɔ ɖe gbɔn ajǎ ayɔ̌. C'est pour cela le vodou a permis que les gens disent n'importe quoi sur lui, mais il n'a jamais soulevé l'arme. Énɛ́ ɔ́ sín ɖe xlɛ́ wɛ zɔ́n bɔ vodún ɔ́ ɖésú kpó suúlu ɖíɖó tɔn kpó ɔ́, é nɔ yí gbe ɖɔ è ní kɔn mǎsin lɛ́ɛ bǐ dó émí wú, lo ɔ́, é nɔ zé ahwanfunnú ɖě kpan ta mɛɖé kpɔ́n gbeɖé ǎ. Si je mens, Ényí adingban wɛ vlavo. Allez vérifier dans le passé toutes les guerres saintes, vous allez voir que les vodous n'en ont fait aucune. Mi ní yi ba do ná gbɔn gbɛ e wá yi lɛ́ɛ gěgé sín akpáxwé ɖɔ nǔ e nyí ahwanfunfun, bɔ è nɔ ɖɔ ahwanfunfun wěziza tɔn, ahwanfunfun Mawu tɔn, alɔkpa ɖě lɛ́ɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, nabí wɛ vodúnnɔ lɛ́ɛ bló? Mi mɔ ɖokpó ɖ'é mɛ ɔ́, mi ná ylɔ́ mì bó ɖɔ sɛ́ dó mì. Des chansons ici, des chansons là-bas, des choses ici, là-bas, les fêtes de vodou non assistées par le président et autres, mais le vodou, non, le vodou est toujours là, il ne dit rien. Hanjiji gbɔn ajǎ ayɔ bó kɔn mǎsin kɔn nyi mɛ wú jǎ Satáan bɔ nǔ bǐ ɔ́ ɖěbǔ ɖe ɖɔ gbɔn Jezu jɛ́n syɛ́n, bɔ é jɛ́n nɔ ɖo ɖagbe lɛ́ɛ wa wɛ bɔ è nɔ ɖo mǎsin kɔn nyi mɛ ɖě ɔ́ wú wɛ, hwɛndo mɛ sín nǔ lɛ́ɛ wú wɛ. Nabí wɛ vodún ka zé gyankpa vlavo, bó jɛ mɛɖé sín gǔdo kpɔ́n gbeɖé? Axɔ́sú mǐtɔn e nɔ nɔ tɛn mǐtɔn mɛ gbeɖé ǎ, mǐ nyɔ́ ɖu vodún sín xwe. Vodúnnɔ ɖě jɛ mɛɖé gúdo kpó zǐngídi kpó gbeɖé bɔ mi mɔ a? La chose la plus importante, le vodou peut rentrer dans sa coulisse pour dire : Vodou, c'est toi, hein, c'est à toi on embête, donc tu peux juger. Lui, il peut dire ça en coulisses. Vlavo, nǔ ɖokpó géé ɖě mǐ hɛn mǐ ná wá ɖɔ wɛ nyí ɖɔ mɛ e ɖo vodún ɔ́ kɔn ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná byɔ́ gbalɛ tɔn bó ná wá ɖɔ hwɛ ɖɔ xó ná wɛ è ɖe mɛ, nǔmɛsɛn élɔ́, hwɛ ɖɔ xó ná wɛ è ɖe. Éyɛ́ sixú wá zán walɔ énɛ́ ɔ́ vlavo. Mais j'aurais préféré que des gens soulèvent des armes contre les gens. É ka káká wá jɛ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, mǐ ná wá byɔ́ din, mǐ ná gbɔ wá byɔ́ din ɖɔ è ní cí te bó zé ahwanfunnú kpan ta mɛɖé a? Mǐ ní gbɔ ɖɔ mɔ̌ bó. Mieux vaut dire à Dieu : c'est à toi on embête, réagis. Mǐ gbɔ ɖɔ nú Mawu ɖɔ hwɛ wú wɛ è ɖo nǔ nylá dó wɛ bó cí te ɔ́, é lɛ́ kpé kwɛ́ hú. Au lieu de prendre un fusil pour aller tuer son homologue. É kpé kwɛ́ hú gǎn è nǎ sixú zé sotú bó yi da nɔví mɛtɔn ɖě ɔ́. Je vais vous dire quelque chose. Má zé ayi mitɔn ɖó élɔ́ jí. Dieu veut que vous aimez votre prochain que de l'adorer. Mawu ɔ́, é ɖo biba wɛ ɖɔ mi ní sixú yí wǎn nú nɔví mitɔn ɖě ɖo mi kpá hú gǎn mi ní wá jɛ kpli bó ɖo mì sɛn wɛ. Ça peut vous gêner, il s'en fout de votre adoration. É sixú vɛ́ mi wú, mɛsinsɛn midɛɛ tɔn ɖě vɛ́ dó mi nɔ ɖe ɖɔ un ɖo kɔ dó do wɛ, un ɖo kpli jɛ wɛ ɔ́, Mawu ɖó tán, é ɖó hwenu mlagú nú midɛɛ ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ jí ǎ. Écoutez-moi bien. Mi ɖótó mì ganjí. Ce qui lui fait le plus grand plaisir, je vais lui dire. Nǔ e nɔ víví nú Mawu mavɔ mavɔ wěziza xɔ́sú ɔ́ hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, má zé ayi mitɔn ɖ'é jí. C'est quand vous arrivez à aimer profondément celui qui ne dit pas la même chose que vous. Hwenu e mi ván kan ɖo miɖée mɛ káká bó ɖó wǎn yíyí nú mɛ e kpó mi kpó ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ ǎ káká sɔ́ yi tɛn tɔn mɛ ɔ́, dǒná ɖaxó ɖě Mawu ɖo te kpɔ́n nú mi ɔ́ nɛ́. Que ceux qui ont des oreilles entendent cette phrase. Tó e ɖo te bó ná sixú se élɔ́ lɛ́ɛ, sise ní nyí ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ tɔn. Je vous aime. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Oh, égbé tɔn ka ɖa, Dadá Nathalie. Égbé tɔn xɛsinɔ wɛ wa nǔ ɖɔ nɔ. Ɖɔ xó towe ó. Xó e ka. Mǐ ná dó gbe nú mɛ sí tawun. Mɛ ɖé ma ba bó ná hun nukún ǎ ɔ́, é ná nɔ zǐnflú tɔn mɛ dódódó, ɖó ní è ɖo xó ɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ ɔ́, ényí ɖɔ ablǎ nyɛ tɔn ɔ́, zozo jɛ́n ɖe sín xó ɖɔ mǐ ɖe ǎ, ɖó mɛ bǐ sín ablǎ ɔ́, é nɔ fá gbeɖé ǎ. Mɛɖé sín atá kún nɔ fá gbeɖé ǎ. Zozo jɛ́n nɔ jɛ kpá wɛ nɔ wá fá. Énɛ́. Hǔn é sín xó ɖɔ mǐ ɖe ǎ. Nyɛ un jló byɔ́ fí kpɛví ɖé. Un mɔ ɖɔ ɖo tají ɖo nǔ bǐ sé mɛ ɔ́, wěkwín e è nǎ ɖó abǐ xógbe ǎ mɛ, xó ɖokpó géé wɛ ɖo ta nú nǔ bǐ, é wɛ nyí étɛ́? Wǎn yíyí. Din ɔ́, ényí ɖɔ mɛ jlé un jló ná kplá un ɖo nǔɖé bló wɛ, bɔ un mɔ ɖɔ ce jɛ́n bí, ce jɛ́n nyɔ́, ce jɛ́n nɔ zozo ɔ́, é mɛ wǎn yíyí ɖé wɛ nǎ zé kplá mɛ ɖě ɔ́ wá a, bɔ é ná wá se ce abǐ é ná ɖɔ ce kpɔ́n a? Wǎn yíyí énɛ́ ɔ́ égbé ɔ́, é sɔ́ ɖe ǎ. Un ná byɔ́ vodún mɛ kpɛví ɖé, un tunwun ɖě vodún mɛ ǎ có un ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖo vodún mɛ, ɖó ayǐkúngban e jí è ji mi ɖe ɔ́, vodún sín ayǐkúngban wɛ. É wɛ un flín xógbe ɖé bɔ mɛ̌si ɖɔ jí hwenu e yě nya Jezu ɔ́, è nya ɛ ɔ́ kpódó nɔ tɔn kpó ɔ́, fítɛ́ wɛ yě wá cí? Aflíka gbéjí wɛ yí yě. Fítɛ́ ka nya yě sín? Mɛ e nɔ xa xógbe xó wěwé lɛ́ɛ ɖésú ní byɔ́ mɛ bó yi xa kpɔ́n. Ayǐkúngban vodún Aflíka wɛ wá. Aflíka ɖě ɖɔ jí mɛ lé é nyí nɔtɛn wǎnyíyí tɔn, gbɛtɔ́ yíyí tɔn. Aflíka nyí ayǐkúngban vodún tɔn, é wɛ yí. Bɔ étɛ́wútu ka wɛ égbé din ayǐkúngban énɛ́ ɔ́, ɖě yí Jezu bó nyí vodún Jezu ɔ́, égbé wǎ gbɛ́ wǎn ná sɔ mɔ̌, bɔ mɛ e ji ɖ'é mɛ ɖésú gbɛ́ wǎn ná sɔ mɔ̌? Ní ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ égbé ɔ́, nyɛ ɖésú nyí ɖo nǔ dó ba wɛ wɛ zɔ́n bɔ kɛ nu bó ɖɔ mɔ̌. Bɔ din ɔ́ nǎ byɔ́ Bíblɔ mɛ kléwún. Ényí ɖɔ mɛ jlé, Aklúnɔ ní gɔ́ alɔ nú mɛ ɖokpó ɖokpó, bó mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ní si byɔ́ éɖée mɛ, bó é sú ní ba nǔ dó nú éɖée. Pɔ́lu wlán nǔɖé bɔ mǐ xa ɖo Bíblɔ mɛ. Mɛ ɖokpó wá kanbyɔ́ bó ɖɔ jí mɛ lé, kanlin ɖě è hu nú vodún lɛ́ɛ ɔ́, mǐ su ɖu a jí? Ní ɖɔ vodún ma tíin ǎ ɔ́, è ma nɔ hu nú vodún ǎ, nǔtɛ́wútu ka wɛ yě kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ Pɔ́lu? É ɖɔ mɛ jí, ní ɖɔ mɛ jlé, hwɛ mɛ e ko zin ɖo gbigbɔ mɛ, hwi mɛ e yi aga ɖo gbigbɔ mɛ, a hɛn a nǎ ɖu bó ɖu bǐ, bɔ é ná dɔn. Ní étɛ́ mi bɔ mɛ ɖě ma ko su ɖo gbigbɔ mɛ ǎ, é ɖɔ ma ɖu ɖo mɛ énɛ́ ɔ́ kpá ó, ɖó mɛ énɛ́ ɔ́ ko su ɖo gbigbɔ mɛ ǎ wútu. Bɔ din ní su ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, bɔ è ka ɖo vodúnnú wa ɖo fí ɖé ɔ́, bɔ nǔtɛ́ wútu wɛ nyí Jezu ɖo Jezu Klísu ylɔ́ wɛ ɔ́, un ma ná yi fínɛ́ bó ná ɖu ǎ? Jezu kpó vodún kpó cá ǎ. Káká nɛ̌ ɖɔ nú we din? Jezu ɔ́ vodún wɛ. Jezu vodúnnɔ ɖaxó wɛ. Mi ní ba do nú nǔgbó. Mǐ ná ba tɛn bɔ mǐ ná ɖɔ xó dó Epiphanie wú ɖo fí. Yovó nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ blasphème, mi ma bló mɔ̌ nú Jezu ce ó. Mǐ ná ɖɔ xó bɔ mǐ ná ɖɔ xó dó Epiphanie wú, mǐ ná tunwun nú nyí vodún ɔ́, mǐ ná se. Mi ma bló mɔ̌, mi ma ɖɔ mɔ̌ nú Jezu ce ó. Jezu nyɛ tɔn. Hwɛ tunwun Jezu towe ǎ. Hǔn Jezu e xó ɖɔ a ɖe a tunwun ǎ, towe ɖésú e ɖo xɔ towe mɛ wɛ a tunwun. A mɔ nukún jɛ wú a? Hǔn bɔ mǐ ɖo xó énɛ́ ɖɔ wɛ. Bɔ un ɖɔ mɛ jlé vodún ɔ́ ma ɖe ǎ, è ma nɔ hu nú vodún ǎ. Nǔtɛ́wútu wɛ Pɔ́lu ɔ́ ɖɔ mɔ̌? Mǐ ɖo nǔ ɔ́ xa wɛ hǔn mǐ ɖésú mǐ nɔ dɔn ɛ dó ɖɔ nǔtɛ́ wútu è ka ɖɔ. Bíblu ɖětɛ́ mɛ é ka ɖe? Bíblu ɖě è kán nú mǐ égbé ɔ́ wɛ ǎ. Bíblu dodó ɔ́, Bíblu ɖésú ɖésú ɔ́ mɛ ɔ́. Jeluzalɛ́mu xó ɖɔ a ɖe a? Anhan, bɔ fítɛ́ Bíblu ka gosín? Mǐdɛɛ wɛ wlán Bíblu a? A mɔ nukún jɛ wú ǎ é? Nǔ ɖokpó e è nǎ ɖɔ ɔ́ ɖíe: mǐ ní zé wǎn yíyí dó nukɔn, bó tunwun ɖɔ Jezu ɔ́, ɖě xó ɖɔ mǐ ɖe zǎn kéze ɔ́, wǎn yíyí wɛ. Mawu ɔ́, wǎn yíyí wɛ. Jǎan ɔ́ ɖésú ɔ́ lɛ́ ɖɔ ɖo káká fí ɖé fínɛ́ bó ɖɔ jí mɛ lé, mɛ ɖě mɔ a ɖe lě ɔ́, a yí wǎn ná, bɔ Mawu ɖě a ma ka mɔ ǎ, a ɖɔ émí yí wǎn ná. Faux, zéro, adingban wɛ. É jɛ bɔ nɔ jɛ mɛ lé, mǐ ɖo nǔɖé bló wɛ, mǐ ɖo nǔɖé ɖu wɛ ɔ́, ní ɖɔ mǐ ba ɖɔ jɛ mɛ lé, mɛ ɖě lɛ́ɛ ní wá bó ɖu ɔ́, mǐ besoin bó ná lɛ́ dó nǔ yě ǎ. Mi mɔ nukún jɛ wú a? È nǎ ɖɔ maudit wɛ nyí yě, kété wɛ nyí yě. Èwǒ kpɔ́n, mǐ ní jó xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dó bó ɖɔ nǔgbó e ɖo te ɔ́, ní ɖɔ mɛ jlé zogbɛ́n ma ɖe kɔn nú mǐ ǎ ɔ́, mǐ ní byɔ́ Mawu ɔ́ ɖésú ní tá zogbɛ́n ɖé kɔn nú mǐ, bó mǐ ná mɔ tɛn bó mɔ nukúnnú jɛ xó lɛ́ɛ wú. Xó e ɖɔ ɖo fí din ɔ́, é sukpɔ́ bó syɛ́n dín. Ganmɛ kɔn nɔ kpé bó nɔ jɛ mɛ lé, mǐ ná nɔ gbajɛ mɛ ǎ. Má jó xó e kpo ɔ́ dó nú nɔví ce lɛ́ɛ ɖésú e mɔ xó ɖé ɖ'é wú, è nǎ ɖɔ. Faux Gérard. Nǔ ɔ́, gannú ma ɖɔ xó e wɔ nú zínzín. Nkɛ ŋuti. Wá mǐ gba kpɔtɔ ɖo vivítí mɛ, kpódó ablu mɛ, bɔ mǐ ná dó kpɛ́ nú Mawu ɖɔ Mawu ní gɔ́ alɔ nú mǐ ní gbɛtɔ́ mɛ̌si ɖɔhun lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó nú mǐ. Gǔda wlí, é ɖɔ gǔda ná wa nǔ bɔ nɔví tɔn wlí ɔ́ ná fɔ bǐ lu. A nǎ ɖo gǎn dó wɛ có gǎn e wa gǎn e dó a ɖe ɔ́ ná ná nǔɖé ǎ. Énɛ́ dǎwe mɔ̌kɔtɔn ɖɔ émí nɔ sa gǎ, gǎ e sa émí ɖe ɔ́ nyí ɖagbe, hwɛ kpɔ́n a ɖo xó ɖokpó ɔ́ ɖɔ wɛ ɖo fí jí tɔn ɖo azɔn kpó. Hǔn mǐ ná byɔ́ ɖɔ mǐ mɛ bǐ ɔ́, ayi wú ɔ́, Mawu ní ná mǐ ní ayi mǐtɔn ní hu nǔ, ní mǐ ní dó mɔ nukún jɛ nǔ e bló mǐ ɖe ɔ́ mɛ. Ɖó mɛ ce, mǐ mɛ e ko nɔ wezun kán ɖɔ nyɛ ɖésú ko bló kpɔ́n bó nɔ dó veste bǐ ɖ'ayǐ. Nɔ wezun kán mǐ ka bló káká mǐ nɔ ɖyɔ́ hwɛndo nyǐkɔ mǐtɔn, mǐ nɔ ɖyɔ́ nɛ́. Hwɛndo nyǐkɔ e nɔ e ka ylɔ́ bó ɖɔ yɛ ɖé wɛ nyí bó jǐ towe hǔn. bó nɔ kplá gbɔn fí bǐ, mais è ko nɔ sixú kpé nɔ mlɔ́ ɖi ǎ, bɔ è ko nɔ wá Kútɔ́nú mlɔ́ húzú pasteur mlɔ́ nǔ ganjí mlɔ́ nǔ bǐ. Hǔn Mawu ní gɔ́ alɔ mi, ní ayiwɔ wɛ mi atɛ́nkpɔ́n ma ɖó, il faut que nous ayons le discernement. Bó tunwun nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, vodún e xó ɖɔ è ɖe bɔ é ké vodún nylá, mi ná tunwun ɖɔ Mawu ɔ́ ɖésú wɛ nyí vodún ɖaxó ɔ́. Bɔ có ɔ́, mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wá vodún ɔ́ nyi wɛ. Hǔn ní mɛ ɖé vɛ́ sín ɔ́, mì ɖo Klísu ɔ́ ylɔ́ wɛ, ná tunwun ɖɔ vodún ɔ́ sín nyǐkɔ jɛ́n mì ylɔ́ wɛ. Klísu ɔ́ wɛ, vodún wɛ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖiɖɔ dɔ̌n wɛ, bɔ vodún ɔ́ wɛ ɖě ɖiɖɔ dɔ̌n wɛ, mǐdɛɛ mǐ wá ɖo Klísu ɔ́, Klísu ɔ́ wɛ nyí vodún e yě ɖɔ dɔ̌n. Hǔn ɖé mǐ ná tunwun nɛ́, Mawu ní bló, bɔ ɖěe gǎsatɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn dó kɔ do, bó yi kpɔ́n nǔ e sa ɖe lɛ́ɛ gbɔn, mǐdɛɛ ɖésú mǐ lɛ́ kɔ bó lɛ́ kpɔ́n vodún mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ɖe ɖagbe ɔ́ sín mɛ. Nukún mɔ jɛ mɛ, mi kú dó mɔ jɛ mɛ. Dada Laurence. Un dó gbe nú mi ná. Ɖiɖe e Trouveur ɖɔ gbɔn, mi ná ɖɔ nú Mawu ɖɔ ní gɔ́ alɔ nú mɛ bónú faux prophète lɛ́ɛ ní ɖe kpo bónú ayiwú lɛ́ɛ ní sukpɔ́. Mɛ̌ ka nyí faux prophète lɛ́ɛ? Faux prophète lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ bó ná, au lieu yě ná dɔn mɛ sɔ́ yi nukɔn, yě nɔ lɛ́ zín mɛ dó do. Mɛ e nɔ ɖɔ vodún nylá, nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́. Yě nɔ dɔn mɛ sɔ́ yi gǔdo a? Nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ lɛ́ɛ ɖe din, yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ɖe din bó nɔ dɔn mɛ sɔ́ yi gǔdo. Ayo, nyɛ mɔ nukún jɛ nú wa. Yě ɖe bó ɖo mɛ mɛ, bó nɔ ɖɔ xó bó nɔ dɔn mɛ sɔ́ yi gǔdo. Nú é ka nyí ayiwú ɔ́, è nǎ tunwun mɛ e ɖo mɛ dɔn sɔ́ yi do wɛ ɔ́ kpó. È nǎ tunwun mɛ e ɖo mɛ dɔn sɔ́ yi do wɛ ɔ́ kpó mɛ e ɖo mɛ dɔn sɔ́ yi aga wɛ ɔ́ kpó. Donc Aklúnɔ jɛ́n ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ ayiwú lɛ́ɛ ná sukpɔ́, bɔ faux prophète lɛ́ɛ ná ɖe kpo. Ɖó nǔgbó ɖo Yɛsí mɛ, nǔgbó bɔ è nǎ ɖɔ. È nǎ ɖɔ. Mɛ̌ si xó égbé tɔn ɔ́, é cí ɖɔ ganxixo élɔ́ kún ná kpé mǐ ó ɖɔhun, ɖó xó gěgé tɔn ɖo xó ɔ́ mɛ. Xó gěgé ka tɔn ɖo xó ɔ́ mɛ, ganmɛ zɔ́n mǐ nɔ wá yi ɔ́, ná byɔ́ fó Bienvenu ɖɔ mì jí ní kɛ nu dó xó égbé tɔn wú ma. Xó ɖé ka ɖe bɔ mǐ sɔ́ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ a? Xóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ko ɖɔ xó lɛ́ɛ bǐ mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě mǐ ná byɔ́ jɛ́n nyí ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě ɖɔ mǐ ɖe ayi ní nɔ te kpɛví ɖé. Ɖó nǔ ɖokpó géé ɖě nyí nylá dó wɛ nyí nǔ ɖě mɛ ɖésúnɔ tunwun bó yi dó te ɔ́. A ɖo ma nywɛ́ mɛ, nǔgbó wɛ a nǎ sú axɔ́ tɔn. Ɖó mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ din, mǐ lɔmɔ̌ e ɖo ɖiɖɔ wɛ lɔmɔ̌ ɖ'é mɛ. Ní a ɖǒ ayi ɖě, gbigbɔ ɖě Mawu ná we, nukúnnúmɔjɛnǔmɛ ɖě Mawu ná we, ayiwú sín nyǐkɔ mɔ̌hunkɔtɔn, acɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖo jǐ towe ɔ́, tunwun ɖɔ togun e sín nukɔn a ɖe ɔ́, a mɔ nukúnnú jɛ jí ɖɔ xó gblégblé ɖɔ nú yě wɛ émí ɖe bó ná mɔ tɛn bónú gǒ émí lɛ́ɛ tɔn mɛ ní gɔ́, émí ná kun mɔ̌to ɖaxó, émí ná xɔ xwé bó gbá ɔ́, nylá dó towe sukpɔ́ hú gǎn mɛ e ma tunwun ǎ bó ɖo xó sú wɛ ɔ́. Ɖó gbɛmɛ fí ɔ́, sonu sonu wɛ é ɖe, xɔmɛ xɔmɛ wɛ é ɖe, é cí azɔ̌mɛ xɔmɛ ɖɔhun wɛ. Mɛ e ɖo xɔ ɖokpó mɛ ɖó ná dó xɔ ɖokpó mɛ sín gbe, mǐ sixú ɖó énɛ́ ná gbɛ́ ǎ, ɖó kɔndókpɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ nyí gbɛ ɔ́ ɖo te. Lo ɔ́, mɛ e ka tunwun bó ɖo bǐbló wɛ ɔ́, nylá dó yɛ tɔn sukpɔ́. Hǔn mi kɛnklɛ́n bónú ényí mi mɔ ɖɔ gan e ná xo ɔ́ jɛ xixo jí ɔ́, ní mi kpɔ́n ɖɔ akwɛ́ ɔ́ sín wezun jɛ́n kán wɛ mi ɖe, bɔ tɛn mɛ mi ɖe ɔ́ kún sɔ́ byɔ́ mɛ wú ɔ́, mi sɛkpɔ́ mɛ e ko hun nukún hú mi kpɛɖé bó ka ɖo nukɔn nú mi kpɛví ɖé ɔ́, bó byɔ́ glɔ̌ tɔn, bónú nǔ e ba wɛ mi ɖe ɔ́, ɖó é ɖɔ è ní sixú kán wezun dó wěziza sín gǔdo, bónú dɔkun gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ yědɛɛ ɖésú ná wá bɛ́ zun jɛ mɛ gúdo. Ɖěbǔ ɖě mi bló gbɔn mi ná ɖo nǔglɔ́, kwɛ́ ɖésú ná ba mi kpo. Kwɛ́ ɖésú ná ba mi wá mɔ. Ényí ɖɔ è nɔ ba kwɛ́ wɛ, è nɔ ylɔ́ kwɛ́ wɛ. Ényí titomɛ towe, yɛ e ɖo jǐ towe ɔ́, ényí wěziza sín yɛ ɔ́, a tɛ ɖo xɔ glɔ́ bɔ è sú hɔn dó we ɔ́, è nǎ ɖɔ mɛ lě jɛ́n ba wɛ un ɖe. Mɔ̌ jɛ́n nɔ nyí gbɔn gbɛmɛ fí. Gbɛnɔ ɖésú ka ná dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ ayi mǐtɔn ná fɛ́ sɔ́ dandandan. Mǐ ná zé ayi mitɔn dó nǔɖé lɛ́ɛ jí ɖɔ xwe ɔ́ fó nǔgbó, bɔ mǐ ka ko bló wlɛnwín ɖé lɛ́ɛ. Mɛ e ka ɖo tó ɖó mǐ wɛ lɛ́ɛ gěgé ko nyí mɛ e ko nɔ ɖótó mǐ lɛ́ɛ có mɛ yɔ̌yɔ́ nɔ hán ɖo mɛ mɛ gbeɖé ǎ. É ná sixú sɔgbe bɔ mǐ ná zé ayi mitɔn ɖ'é jí bó ná flín mi ɖɔ gbɛ̌ kplékplé axɔ́súmɔdonámaɖónɖ'émɛ Chandeliers de la Paix sín gbe se wɛ mi ɖe. Mɛ gěgé ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ nǔgbó, yɛhwexó ɖɔ yě ɖe a, fá sín xó ɖɔ yě ɖe a, é hɛn ná kpácá mɛ gěgé. Agɔ̌n lɛ́ɛ bǐ xwíí jí wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe, gbɛ ɔ́ wɛ mǐ nyí. Ayǐhɔ́n gbɛ ɔ́, é sín titomɛ mɛ wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe. Wlɛnwín agɔ̌n ɖěbǔ ɖě jí hwɛ ɖe ɔ́ tɔn, vodúnkpá mɛ a nɔ byɔ́ a, yɛhwexɔ mɛ a nɔ yi bó nɔ zé yɛhwewéma mǐtɔn ɖě è ylɔ́ ɖɔ Bíblɔ abǐ Koran wɛ hwɛ nɔ zán, malɛnu wɛ nú we. Alɔkpa ɖěbǔ, mǐ ɖo agɔ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, bɔ ɖěbǔ ɖe a wǎ ɖě è nǎ sixú bló gbɔn bɔ dandan mɛ gbɛzínzán towe ɖésú ná wá nyí wěziza sín gbɛ, ɖó mǐ nyí nǔdídá akpajlɛ́ Mawu tɔn, hǔn vivo wɛ mǐ nyí, gbɛ víví wɛ mǐ nyí, nukɔn yiyi wɛ mǐ nyí. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín wezun wɛ gbɛ̌ kplékplé lěhunkɔtɔn ɔ́, é nɔ kán. Ényí mi ɖo biba bó ná mɔ mǐ, bɔ mɔjɛmɛ ɖé lɛ́ɛ ná nyí mitɔn gɔ́ ná ɔ́, mǐ ná zé ayi mitɔn dó alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ jí din zaanɖé. Hǔn mi bo jɛ nǔwlánú mitɔn lɛ́ɛ ba jí bó ná sixú mɔ tɛn ba yí. Bɔ mǐ ná flín mi ɖɔ nǔ e nyí fá sín titomɛ ɔ́, mǐ ko ɖɔ din, ɖo bǐbɛ́mɛ ná ɖésú ka ko kɛ nu jí. Mɛ e nǔɖé kpácá ɖo tají ɔ́, xwe yɔ̌yɔ́ mɛ mǐ byɔ́. Xwe fá xwe élɔ́ mɛ ɔ́, dutɛ́ jí un ka nɔ bɔ ɖagbe nyí ce, nǔkíko nyí ce, asikí, nǔ ɖě un wa bó ɖo ɖǒ akpó ɖǒ akpó nyɔ́ wɛ, xɔsá ní sixú fá, asú sín akpáxwé, asi sín akpáxwé, Vǐ ce lɛ́ɛ ka yi azɔ̌ mɛ din ɔ́, dutɛ́ jí un ka ná sixú nɔ bɔ nǔgbó xwe élɔ́ ka ná fó ɖó ɖagbe jí? È nɔ wá kan fá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí sín ali jí. Hǔn, mi ɖó acɛkpikpa bɔ din ɖě mi ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, mɛ e ɖo wezun ɖé wezun ɖé kán wɛ bó ka mɔ ɖɔ xwe e émí dó gǔdo wá yi ɔ́ nyí avǐ sín xwe nú émí. Dutɛ́ jí un ka nɔ bɔ avǐ ɖokpó ɔ́ ma sixú lɛ́ vɔ́ wá ba jǒ nú mì ǎ? É ná wú cí gbɔn ɖěbǔ ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖésú wɛ ná mǐ acɛkpikpa tɔn, é wɛ zɔ́n bɔ è ná abi ɖě è ylɔ́ ɖɔ gbɛtɔ́, gbɛ ɔ́ sín tɔ́. Nǎ sixú xɔ xwé ce bɔ xɔxáyatɔ́ ná wá hú gǎn mì ɖo xwé ɔ́ gbe ǎ. É ná vɛ́ wǔ kpɛɖé. Hǔn dandan mɛ ɔ́, mǐ ɖésú ɔ́ ná zé nǔ ɖě jló mǐ ɔ́, zé gbɛ élɔ́ zé sɔ́ bló ná. Nǔ ɖě mǐ ba nú gbɛ ɔ́ ná nyí nú mǐ ɔ́, mǐ ɖésú wɛ ná sixú lílɛ́ wlɛnwín mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ná cɛ́ dó alɔ mɛ nú mǐ. Hǔn mǐ ní cí te dó mǐɖée lɛ́ɛ jí. Titomɛ ɖé lɛ́ɛ ka ɖo fínɛ́ bɔ nǔ ɖě mǐ bló wá yi, mǐ kplé tokplékplé bó kplɔ́n nǔ yɛsúmɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ, mǐ zé titomɛ ɖé lɛ́ɛ sɔ́ nyi así nú kɛ́nnú kpó hunnu kpó. Mǐ ɖe aɖǐ ɖé tɔ́n ɖo fínɛ́ bɔ aɖǐ ɔ́ mǎ mǐ má nú mɛ bǐ, nú mɛ e wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ. Lo wɛ kpo ɖo fínɛ́, bɔ hweɖěbǔnu ɖě a hɛn kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn wá ɔ́, è hɛn ná dó alɔ we bɔ a nǎ mɔ aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn è ylɔ́ ɖɔ xwe ce ɖíe. Ɖěbǔ ɖě xwe énɛ́ ɔ́ ko nyí wǔvɛ́ nú hwɛ wá yi gbɔn ɔ́, asiki ɖó ná byɔ́ mɛ nú we, é ɖó ná fá nú we dandan, ɖó è ɖɔ fá, fá nɔ fá nú mɛ, fífá ɖɔ wɛ è ɖe bó ɖɔ fá. A wǎ hweɖěbǔnu bó jɛ akɔ xá aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, azǎn ɖokpó ɖokpó 16 fá dó 16 fá tɔn lɛ́ɛ nɛ́. Ɖěbǔ hwenu e azǎn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpé ɔ́, hwi ɖésú a nǎ mɔ jlɔ́jɛ ɖě ba wɛ a ɖe ɔ́. Gbɛ towe ná húzú ɖo akpá ɖé xwé dandan dandan, é kpo ɔ́ bǐ adingban jɛ́n ná nyí bɔ a nǎ ɖó nú hwiɖée. É ná ná we nǔɖé, é ná ná we nukúnnúmɔjɛnǔmɛ, é ná ná we vogbingbɔn ɖé dandan dandan ɖo wǔvɛ́ ɖě mɛ a ɖe sɔ e wá yi ɔ́ sín akpá xwé. Mi sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mi ná mɔ aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn. Atínlínfín ɖokpó ka ɖo fínɛ́ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ zědágalínfín, alɔkpa ɖé wɛ nyí bɔ è ko bló, è ko ná wlɛnwín ɖě è nɔ bló ná lɛ́ɛ. Lo ɔ́, mɛ e ma ka kpé bó ná bló ǎ bó ka ɖo hudó, bó ɖo hudó tɔn mɛ lɛ́ɛ, caki 3 jí wɛ é ɖe. Ényí è sa nú mì wɛ ǎ, nǎ è nǎ, caki 3 nǔníná wɛ nyí. Ɖó azɔ̌ ɖě nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ wa wɛ nyí xɛsi ɖiɖi mitɔn gbɔn azě sín akpá xwé, bó ɖó nú mɛ, éwo mɛ lě jɛ́n ɖo nǔ lě bló nú mì wɛ, mɛ lě jɛ́n, bɔ hweɖěbǔnu ɔ́, mǐdɛɛ nɔ wa nǔ ɖě gbeɖé ǎ, gbɛtɔ́ jɛ́n nɔ ɖo gbé mitɔn nya wɛ. Gbɛtɔ́ ná tɛ́ gbě tɔn nya wɛ dódódódó ɔ́, atínlínfín mɔ̌hunkɔtɔn ná we acɛ, bónú mɛɖé ɖo gbě tɔn nya wɛ nǔgbó nǔgbó ɔ́, fí ɖě dǒ ná wɛ tɔn ná jɛ te cí ɖ'é jí ɔ́ nɛ́. Bó ɖó nú mɛtɔ́ ɔ́ ɖó ná ɖɔ nú we dandan mɛ ɖɔ jlé ɖé gbɛ towe ɖó ná gblé. Nǔ lě ná wa we. Hwenu e éyɛ́ ɖo nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ ɔ́, zědága wɛ ɖo hwɛ tɔn nyí wɛ ɖó flíjɛ nǔ e è ɖɔ dó mɛ jí ɔ́ sín flíjɛ jí wɛ atínlínfín mɔ̌hunkɔtɔn nɔ wa azɔ̌ dó. Mǐ sixú ɖɔ é nɔ wa azɔ̌ dó agɔ jí alɔkpa ɖé, alo ɔ́, flíjɛ tɔn, nǔ ɖě è ɖɔ nú we ɔ́, a nǎ mɔ akpáxwé tɔn ɖě ɔ́, é jí wɛ é ɖó ná wa azɔ̌ dó ɖo gbɛzán hwɛ tɔn mɛ. Bɔ mǐ ná flín mi ɖo alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ ní mi ɖó hudó mǐtɔn bó ná sixú wá mɔ mǐ. Mi zé alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ: 97 07 82 70, 97 07 82 70, abǐ 95 95 86 28. Nǔ e mǐ ko nɔ wá kplɔ́n mɛ ɖo fí lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, mi ɖésúnɔ ko kanbyɔ́ mǐ, bó ko byɔ́ mǐ, bɔ Mɛ̌si ko nɔ zǎn, é nɔ kéze. Gan e ná xo ɔ́ xwe mɔ̌kpán wɛ è kplé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, nǔsɛ́núnywɛ́ dodó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è ko wlán dó wěma ɖokpó mɛ, bɔ é nyí fá sín wěma. Wěma mɔ̌kɔtɔn vogbingbɔn e ɖ'é mɛ kpanta fá sín wěma e mi tunwun kpa lɛ́ɛ, ényí ɖɔ è nǎ yi xɔ bó húzú bokɔ́nɔ dandan, è nǎ húzú bokɔ́nɔ wɛ ǎ. Lo ɔ́, a xɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě ɖo hwɛndo towe mɛ ɖo fágbasá, bó ka lɛ́ vɔ́ nyí nǔ vlavo bɔ a ma tunwun ǎ, bó ɖo wezun kán ɖo yɛhwewéma, wěma mɛ ɖěvo tɔn ɔ́ gúdo dɔ̌n wɛ ɔ́, a zě ɖě a lɛ́ mɔ ɖ'é mɛ bó ná mɔ ɖɔ jí ké hwɛndo émítɔn sín nǔ ɖokpó ɔ́ jɛ́n è zě, bó yi zé ɖó gbevo mɛ bó wá ɖo émí blɛ́ ɖo dɔ̌n wɛ. Acɛkpikpa ɖě ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́. Nǔnywɛ́ ɖě mǐ ko nɔ má xá mi aɖisí amyɔ ɖo fí, bɔ mi ɖésúnɔ mi ko nɔ se, bɔ ayi mitɔn ɖésúnɔ mɔ vivo lɛ́ɛ, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ è ko kplé dó wěma mɔ̌kɔtɔn sín tɛ́ntin. Ényí mi wá, bó ɖɔ fá sín wěma, è ɖɔ Sagesse africaine dite par Ọ̀rúnmìlà. Mi vɛ́ wá fínɛ́ bó wá xwé ɔ́ gbe ɔ́, ɖěe è nɔ to gbɔn ɔ́, kwɛ́ tɔn ɔ́ é kpɔ́ din. Ényí ɖó è ɖɔ mɔ̌ gěgé ɔ́, mɛ gěgé nɔ vɛ́ dó ɖɔ yɛ blɛ́ wɛ è ɖe sín. Xɔ mi ná sixú wá xɔ. Wěma e ɖɔ ko kló, é kló hú gǎn yɛwéma ɖě mi nɔ zán lɛ́ɛ bǐ. Jeluzalɛ́mu wɛ a, Tóbu wɛ a, wěma e ɖɔ è ɖe ɔ́ kló bó dó agba hú i. Fá bǐ wɛ ka wlán d'é mɛ ǎ. Akpáxwé tɔn kléwún ɖé wɛ è zě d'é mɛ kpowun. Hǔn mi ɖó ná wá xɔ bó ná wá tɛ́nkpɔ́n bó jɛ wezun kán dó mɛɖé lɛ́ɛ gúdo jí. Caki 25, 25 000 francs wɛ. A xɔ hwi ɖésúnɔ a nǎ mɔ ɖɔ émí kún zé kwɛ́ émítɔn zé sɔ́ da ayihún ná, lo ɔ́ dɔkun wɛ émí jɛ ná, jinukún wɛ émí dó, bɔ é húzú dɔkun mavɔ mavɔ ɖo así nú émí. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. É ɖokpónɔ sí ǎ, é húzú dɔkun mavɔ mavɔ nú hɛ̌nnu tɔn. É wɛ húzú ná tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, é ná nyí mi mɛ we ɖé ɔ́ ná yí dandan 45 32. 45 32, mɛ ɖo kan fɔ́n ganjí a? Na un kan xó ce byɔ́. Mi dó azɔn nu. Oui, sín Agla kplo mɛ. É azɔn mi. Un dó gbe nú mɛ̌si, un dó gbe nú kpó Bienvenu kpó mɛ gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpó, un dó gbe nú. Égbé. Na un yi, un dó gbe nú mɛ̌si titewungbe. Nǔ ɖo ayǐ ɖo hɔn wɛ ɔ́, nǔnywɛ́ nɔ lɛ́ vɔ́ ɖo nǔnywɛ́ jí jɛ wɛ. Mǐ ná byɔ́ Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɖɔ jí que é ná hú gǎn mɔ̌ bɔ akɔ́nkpinkpan ná wá bɔ è nǎ ɖɔ nú mǐ ɔ́, é ná dó mǐ yě bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ ɖó akɔ́nkpinkpan mɔ̌kɔtɔn bó ná ɖɔ nú mǐ. Nǔ e jí e un jló ná kɛ nu dó bɔ un mɔ wɛ ɖo azǎn ví e wá yi lɛ́ɛ mɛ bɔ é ka nyí nǔɖé din bó hɛn hun mì kpɛɖé bɔ un já kanbyɔ́ mɛ̌si ɖɔ jí que é ka ɖó alɔkpa ɖěvo bɔ è hɛn ɔ́, mɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è hu gbɔ̌ dó, è slú kokló, è kɔn ami d'é jí, é su bɔ è nǎ zé akpáxwé ɖěvo bó ná zé xlɛ́, parce que nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ko, é ko nyí nǔ bɔ mǐ ko nɔ mɔ din, mɔ̌ jɛ́n è ka hɛn è nǎ sixú bló gbɔn a? É ka nyí mɔ̌ ɔ́, mɛ ɖo zɔ é ná sixú akɔ́nkpinkpan bó ná sixú sɛkpɔ́ ǎ. Parce que ényí ɖɔ é ɖo mɔ̌ jɛ́n ná ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖɔ jí que mì ná ɖo vodún sín ɖagbe ɖɔ, parce que è nǎ nɔ hu kokló ɔ́ ɖi nǔ ɖě ɖɔhun, è nǎ hu gbɔ̌ ɔ́ ɖi nǔ ɖě ɖɔhun, alo è nǎ nɔ kɔn ami dó nǔ bɔ é nɔ cí mɔ̌ jɛ́n è nǎ sixú bló gbɔn. Ɖɔ má kanbyɔ́, é ɖó akpáxwé ɖé bɔ è hɛn è nǎ zé húzú bɔ énɛ́ ɔ́ ná gosín atɛ mɛ a? É nyɔ́, é ná cɛ nú we. É nyɔ́, mɛ ɖokpó kpo bɔ ná yi ɔ́ ɖe, 88 61. 88 61. Un ɖɔ mì ce ɖé lɛ́ɛ é ko yi, mɛ̌si. Nǎ tínmɛ nú mi dó azǎn nú ɖɔ fí wɛ é mɔ è hu nǔ bɔ é cí mɔ̌ ɖe. Nú é se é mɔ ɖě è nɔ hu nyibú gbɔn ɖo abattoir ɖo yovótomɛ ɔ́, é sɔ́ ná sɛkpɔ́ xwé e nɔ hu ɔ́ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ta yětɔn wɛ è nɔ zé byɔ́ fí ɔ́ bɔ é nɔ nyí glo, bɔ è nɔ sɛ́nsin, bɔ fí ɖěvo nɔ ɖo adɔ ɖe wɛ azɔn ɖokpó, fí ɖěvo nɔ ɖo anyǔ ɖe wɛ azɔn ɖokpó, fí ɖěvo nɔ ɖo adɔ lúlú wɛ azɔn ɖokpó, bɔ nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, macínu ɖó bɔ kanjɔ e ɖo gbě yí wɛ ɖo kɔ́xo ɔ́ nɔ sɔ xu ɖo xixo wɛ é. Hǔn, ɖěe mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ se bló gbɔn nɛ́, nǔgbó wɛ, par rapport à la loi de l'évolution, gbɛ ɔ́ sín nukɔn yi mɛ ɔ́, è hɛn ná lɛ wǔ nú nǔɖé lɛ́ɛ. Mais dɛ̌dɛ̌ wɛ ná nyí, mǐ ná ɖɔ nǔ e gblé ɖo mǐ gɔ́n ɔ́, ɖó nǔ e gblé ɖo mǐ gɔ́n ɔ́ wɛ mǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖo ɖiɖɔ wɛ káká bɔ è wǎ yi sɔ́ e nyɔ́ e nyí ɖo fí ɖě ɔ́ wá dó akɔn bɔ nǔ ɖo lě cí wɛ. Ɖěe nyɔ́ ɖo mǐ gɔ́n ɔ́, ɖěe cí gbɔn mǐ ná ɖo ɖagbe tɔn ɖɔ wɛ hwɛ̌, bó ka ná zé ayixa mlá ɖo ɖěe è nǎ bló ɖó gbɔn bɔ é ná jɛ acɔ́ ɔ́ gbé mɛ. É ná cɛ n'i. François Sɔgba, é cí ɖɔ mɛɖé sɛ́ wɛn dó sín Xɔgbónu. Mǐ ɖo wě tɔn ɖe wɛ, yě mɛ nyí Xɔgbónutɔ́ bó tunwun ɖɔ jí mǐ ná wá Xɔgbónu lɛ́ɛ ɔ́, yě ní bló délégation bó wá Chandeliers de la Paix, mǐ ná to bɔ ɖě ná nyí gbɔn ɔ́, bɔ mǐ ná ba xɔ ɖo dɔ̌n bɔ mǐ ná jɛ kú ná jí, ɖó yě nɔ sɛkpɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ dín ǎ, bɔ agbɔ̌n tɔn kpé nyɛ. Ɖó azɔn nabí ɖé wɛ è yi dɔ̌n bɔ gbɛtɔ́ cwɛ́ncwɛ́n ɖé nɔ wá, un ka gbɔn xɔkpá xɔkpá, è nɔ agɔ̌ ɖu kpé wɛ. Agɔ̌ nɔ ɖo kpɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɖo agɔ̌ ɖu kpé wɛ hɛn ná wá ná nǔɖuɖu ɖě ɖo ɖuɖu wɛ agbaza mɛ ɔ́ lǐndɔ̌n yětɔn. Bɔ un ka nɔ mɔ gbɛtɔ́ sukpɔ́ sɔ mɔ̌ bɔ mɛtí kún nɔ wá nǔ lɛ́ɛ ǎ. Bɔ é wɛ zɔ́n bɔ un mɔ ɖɔ yě kún ko ɖo prêt ó nɛ́. Ɖó è ɖɔ c'est quand l'élève est prêt que le maître apparaît. Donc hwenu nú yě ɖo prêt nǔgbó, yě ní manifester yěɖée, énɛ́ ɔ́ mǐdɛɛ mǐ ɖo prêt. Même si mǐ ná dépenser ɔ́, mǐ ɖo prêt bó hɛn mǐ ná wá. Nǎ tínmɛ yě ɖɔ livre kpɛví ɖě Chien de soins sans tabou 3, yě ní tɛ́nkpɔ́n bó kán wezun tɔn ɖó nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, nǔnywɛ́ mǐtɔn fí tɔn lɛ́ɛ gěgé gěgé gěgé. Nǔɖé ma ná hu ado dó we ǎ, nǔɖé ma ná nyi ajiji mɛ jǐ towe ǎ, wɛn ɖé lɛ́ɛ ma ná dín bɔ a nǎ tunwun ǎ, nǔɖé lɛ́ɛ ná gbɔn nukɔn nú we bó ɖo gbɛ ná ɖo wɛn dó we ɖɔ ma bló lě ó gbɔn walɔ gbɛ tɔn ɖé lɛ́ɛ jí bɔ a nǎ flú ɖ'é mɛ ɔ́, yě ní tɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn gbé. Mǐ ko bɛ́ dó Phoenix, Bon Berger, Buffalo, Ugeico, un ɖi ɖɔ Radio Tɔkpá jɛ́n ma ko wá, un ɖi ɖɔ mi ná wá bó ná bɛ́ ɖo dɔ̌n nú tɔn ɖésú. Hǔn ɖokpó ɖokpó mitɔn mi tɛ́nkpɔ́n bó nya nǔ énɛ́ lɛ́ɛ gbé. Énɛ́ lɛ́ɛ gbé nya wɛ nyí nǔkpínkpɔ́n. Ényí ɖɔ è ko jɛ kpínkpɔ́n jí è nǎ mɔ zogbé ǎ, lo ɔ́ ɖo kpínkpɔ́n wɛ hwɛ̌, bó ka ná mɔ. A ka mɔ hweɖěbǔnu a ka ná tunwun nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́. Ɖó a ma ko mɔ ǎ jɛ́n zɔ́n bɔ a ɖo cɔ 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 nyi wɛ. A ka mɔ hweɖěbǔnu ɔ́, a nǎ ɖɔ hun. Mɛ e mɔ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ylɔ́ vodún hun. Ée mɔ lo ɔ́ nɔ hun nǔ ɔ́ ɖi a, bɔ ayixa towe mɛ ná fá nú we wɛ zɔ́n è ɖɔ vodún hun. Hǔn è ɖɔ vodún, é nyí vodúnsi e mi mɔ ɖo toxo mɛ ɖo we ɖú wɛ ɔ́ ǎ. É ka nyí kɔ́ e lǐ dó ali kpá wɛ nyí vodún ǎ. É ka nyí diable ǎ. Nú mi ko yi ɖo mi ko myɔ nukún bó sɛkpɔ́ égbé din ɔ́, nyɛ ɖo wezun kán nɔ lɛ́ ɖo ɖokpó ɖokpó e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ tɔn bǐ, bó nɔ yi ɖo kɛnklɛ́n dó wɛ bó ná byɔ́ kpá mɛ bó tunwun nǔ e jijɛ wɛ é, ɖó nukún ce ɖěvo ɖo nǔ ɖěvo mɔ wɛ. Mi kɛnklɛ́n bó hun nukún mɔ̌hunkɔtɔn, é ná cɛ nú mi. Mɛ̌si, mi wá mɔ ɖɔ xó e mi sɔ́ dó agun égbé ɔ́, xó ɖé lɛ́ɛ tɔ́n ɖ'é mɛ. Hwetɛ́nu wɛ wěma wíwé a ka ná jɛ títí mɛ nú mɛ jí nya nɛ́? Ɖó xó ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo fí din ɔ́, é byɔ́ mì ɖɔ mì jlé wěma wíwé ɔ́, a nǎ jɛ tínú nyi ma jɛ nukún mɔ jɛ nǔɖé lɛ́ɛ mɛ jí. Ɛɛn, nǔgbó wɛ a nǎ mɔ nukúnnú jɛ nǔɖé lɛ́ɛ mɛ, ɖó hwi ɖíe, hwi ɖíe, sɔ e wá yi ɔ́, hwi wɛ nyí nǎ kɛ nu mlá ɖɔ wěma wíwé xó ɖěvo ɔ́, hwi nɔ ɖɔ plateau e jí mǐ nɔ ɖɔ ɖe ɔ́ ɖíe. Có égbé din ɔ́, hwi wɛ ka lɛ́ ɖɔ má ɖɔ. É wɛ zɔ́n bɔ Jezu ɖésú ɖɔ ma dó hwɛ nú mɛɖé ó, mɔ̌ ma sɔ ɔ́, a nǎ wá húzú wǔsúnsún nú hwɛ e a dǎ nú mɛɖé ɔ́ tɔn. Un flín hǔn. É cí nɔ lɛ́ ɖo azǎn flín wɛ sɛ́ dó ɔ́, é ɖɔ ma ɖɔ énɛ́ ɖo fí bɔ un xwɛ ce. Égbé din ɔ́ ɖě é ka cí gbɔn ɖíe hǔn, kan é sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ǎ. É sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ǎ, mǐ ná tínmɛ wěma wíwé ɔ́ ɖó. Gan ma xo ǎ ɔ́. Ɖó wěma wíwé ɔ́ tíntínmɛ ɔ́, un wá mɔ ɖɔ gan xo ɔ́, nǔnywɛ́tɔ́ wěma wíwé ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ná tɔ́n gbě ce. Un ka ba ná ɖó fí e nǎ yí yědɛɛ ɖe ɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ nǎ tó ɖo ganxixo nǎ tó ɖo gbesisɔ énɛ́ ɔ́ mɛ hwɛ̌. Fí e nǎ se yǐ yědɛɛ ɖe ɔ́, é ná nyí fí e un nɔ wa azɔ̌ ɖe din ɔ́ ǎ. Bɔ ná yí yědɛɛ ɖo fínɛ́, bónú yě ní ɖó nukúnnúmɔjɛnǔ mɛ wɛ nukɔn yiyi. Ɖó Jezu ɖɔ: le temps viendra où les vrais adorateurs du Père le feront en esprit et en vérité. Le temps, c'est ça, nous vivons. Hǔn yě ɖó wěziza gbigbɔ, wěziza ɖo lan yětɔn mɛ ɔ́ ná tunwun nǔ ɔ́. É se vɛ̌ égbé, ɖó ɖěe un ján ɖɔ sɔ bɔ é vɛ́ nú hwi lɔ gbɔn có a ɖɔ má ɖɔ égbé ɔ́. É se vɛ̌ égbé, é ná cɛ nú Mawu ce bɔ é ná jlɔ́jɛ bɔ un ɖo fí bɔ hwɛ ɖyɔ́. Mɔ̌ jɛ́n ná ná jlɔ́jɛ bɔ nǎ ɖo fí bɔ togun e ɖo ɖɔ étɛ́ ba ɖɔ é ka ɖe nɛ́ ɔ́, togun ɔ́ bǐ ná ɖyɔ́. Ɖó è se nɔ nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ ɖo mɛxwé ǎ. É ka víví nú mì bɔ un ɖo xwé ce gbe jó bó nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́. Hǔn nú nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, nú fí ɖěvo è ɖo ɖɔ ɖe ɔ́, vo wɛ ná lɛ́ nyí. Hǔn to ce mɛ ɖíe un ɖe ɖe, bó ɖiɖɔ wɛ bó ka nyí nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ ɖo to ce mɛ. Hǔn é ná cɛ nú gbɛɖótɔ́, má cɛ nú wěziza xɔ́sú e zé agbaza élɔ́, bó tunwun è nǎ ɖɔ gbɔn mɛ é, ɖó nyi wɛ ɖiɖɔ gbɔn mɛ wɛ ǎ. É ná cɛ nú mɛ̌si lɛ́ɛ ɖésú. É ná cɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ e nɔ toujours bó kú dó tóɖó mɛ.